mi yɛn ni tɔɣisi zali nyɛ ninkahim n-ti a mini a ni sa ku gbaai shɛm maa, dini n-tahi ma maa na. Yɛn kana ka a deei a lɛri ma baŋsim maa biɛlabiɛla, ka mi gba zaa mali chani ti deei n-kuri bukaata. Dinzuɣu ni ku kana din ku beni ŋɔ zaa di zo n-suhi. Din ku tu ni a niŋ ma shɛm din ku yɛn chɛ ka man gba zaa gbaara, nyin niŋm ma. Di saha man gba zaa goli kpi n yɛn yi di a nyuɣu ti ku chɛ m pirigili dibayi ka a su puɣili ka n su puɣili. Din ku tahi ma maa na. Ka yɛn bi chɛ ka biɛɣu sa nyɛ. Ai a ba ma di saha di nyɛ yuŋ ŋɔ yaa zaŋ chaŋ biɛɣu Naawuni biɛɣu maa ti yɛn neei n gba ku niŋla hadaa din ku chɛ ka n ŋme n-yooi a yuŋ maa m-bala. Yaami sai ni ya polo ka ti yɛn pili. Ma di ku bela a sani yini m-mi di yɛtɔɣa viɛnyɛla. A ni lihi maa ya polo ka ti yɛn pili buku ŋɔ maa buku ŋɔ maa ni maa lihi a ni baŋ ti ni yɛn pili shɛli. Din Regions in Ghana ka ti yɛn pili maa. Regions in Ghana. Regions. Regions. In Ghana. Regions, regions, regions in Ghana. Di kuŋko. Eh, mari malila balibu balibu. Oh, man ko mi la regions maa ka n di yɛn zaŋ kuli. Ayi ayi. To. Maa yi lihiya Ghana tiŋ pu maa ti malila yaɣa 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 bobgu ka di bɛ Ghana tiŋ zuɣuri maa ka di bɛ Ghana din ka bi booni regions maa di zuɣu ti yɛn lihila n baŋ di zaa ni nyɛ shɛli Social studies mi puuni n bala social studies social studies social studies social studies dini n bɔŋɔ a baŋ yaa bɛ so a mi lihi ti malila 10 regions in Ghana masa a sabira a woligiri li a nyaɣa nyaɣa li maa n bi baŋ li di pa taali to ti malila 10 regions in Ghana 10 regions in Ghana a baŋ yaa bɛ 10 10 bombo 10 regions in Ghana 10 regions in Ghana ti malila yaɣali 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 bin pia pia a gba yaa a yi kana piligu piligu ti malila Upper East Region Upper East Region boli n ka ŋɔ Upper East Region ka kpa East Upper East Upper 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 East Region A nyɛ bin sabiri shɛm dini n bala maa Upper East Region Upper East Region di saha din ka booni Boliga Tiŋa la Ka din waɣa shɛm ŋɔ di doli di waɣalim ŋɔ ŋuna Boliga Tiŋa Boliga Tiŋa Upper East Region Kula Boliga kula yi ti yɔŋɔ Boliga ŋɔ n yɛrila Ghana Boliga maa dini n nyɛ ninvuɣu ti booni maa Upper East Region Upper East Region ayi di ŋɔ n gbaai ma man gbaabu bi to to din pahi ka ti mali Upper West Upper West Tiŋ maa naa yuli n bala tiŋ maa ninpolo gba yaɣali maa bi ni booni li shɛm n bala Upper West Region Upper West Upper West Region din mi ka ti booni waa maa waa waa n mini chaŋ ni Upper West Region waa ai ka yi mahi a gbaai maa din pahi ata. Northern Region, Northern Region. Loring Engine. Northern Region. Northern Region. Northern Region. Lorry Engine. Northern Region. London Region. London Region. A yɛn a yuli maa. Chicha Onga. Naawuni zuɣu a bɔhimbu maa di nahim ti. Naawuni zuɣu ka che Northern Region ka a ni yɛn boli ka di bɛ ti shɛm ŋɔ maa. Tamale m-bala maa. Ŋɔ maa Tamale m-bala? Eh, din nyɛ Northern Region. Masa din ŋɔ a di kuli yɛrimi mi Tamale. Amaa Eh, maa mi, Northern bɛ ya regions ka ti bɔhindi maa so di tum ni ti baŋ yaɣili kam yuli. Northern Region m-bɔŋɔ, Tamale. Northern Region, Tamale. Northern, Northern, ni baŋ, nyin dee ku yɛn niŋ ma shɛm zaa ka n baŋ din bela a sani. Baŋ ŋɔ ka man ku bɔra. A yɛn kuma mi ka n baŋ gba nyin kum ma. M bɛn kuwa. Binshɛɣu din beni yaa. Ti yi daa yi bɔhim na ka ti kana ŋɔ maa, ti daa fa niŋla binshɛɣu di mini ti karimba nim maa ni ti ni niŋ ali. Daa din kam malila o zuɣu yi kpi bɛ ni niŋdi o shɛm ka di neera o daa yɛli ti. Ai masa din ŋɔ niŋ ma goli yɔri ŋɔ ka man ku bɔri ni n deera man dee ku paali deei ŋuna n ku yɛn niŋ ma shɛm ka yɔri ŋɔ deei nyin niŋ ma. Ti yɛn kala Buroyan haafu. Boli ka ŋun? Bɔri bɔri haafu. Buroyan haafu. Bɔri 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 haafu. Zaŋ a zuɣu. Yaa zaŋ maa zuɣu na ka n waɣa. Maa yɛn ni niŋ maa ni yɛn niŋ a shɛm. To zaŋ maa zuɣu. O bi chaŋ shikuru ka na koleji Chaunga. A nyɛ ŋɔ ŋun na mi nyɛ yɛlli ŋɔ. Di nyɛla aman kulan. A yɛn bi chaŋ Ka shikuru ka ka di ŋuna. yɛn bo shikuru bihi. Ma ma nyi yɛn ni niŋ maa ni A nyɛ ŋɔ dibata bo n-nyɛli ka gba ma yɛn yinga ka n na wuhi chɛ a. Chaunga. A yɛn bi chaŋ shikuru ka yɛn bo Shikuru ata shikuru n-nyɛli. bihi. A Ka nyɛ ŋɔ bɔri bo bɔri ka haafu yɛn n-nyɛ wuhi kaman gɔŋli baŋ ka a Chaunga. wuhi A Ka yɛn yɛltɔɣa bi chaŋ waɣila n-nyɛli shikuru chɛ ka ka yɛn bo shikuru bihi. di niŋ la a gba zuɣu yɛn neemi. A Ka nyɛ di lan ŋɔ nyɛla bo ka yɔri yɛn maa yi wuhi deei ti yɛn pirigim bee? Chaunga. O bi chaŋ shikuru Man ka ni na kpaŋ maŋ koleji wahala zuɣu kaman chɛ a zuɣu waɣila ŋɔ. Chaunga. A nyɛ ŋɔ ŋun na mi nyɛ yɛlli ŋɔ. Ka di ŋɔ deei maa bukunima. Ayi, A chɛ. yɛn Ka bi chɛ a chaŋ ni chɛ a shikuru dibayi ka maa yɛn yoo, bo eh? shikuru bihi. A nyɛ ŋɔ bo ka yɛn wuhi ba. Zom Naawuni. Chaunga. A yɛn bi chaŋ shikuru ka yɛn bo shikuru bihi. A kuri laa A maa nyɛ ŋɔ yilonima bo bɛ ka bihi maa yɛn a ni wuhi ba. kai. Chaunga. A yɛn bi chaŋ shikuru Bee ka ti yɛn chɛla? bo shikuru bihi. Ti chɛla? A nyɛ ŋɔ bo ka yɛn Di wuhi ba. kpalinla zaɣ gaŋ. Chaunga. Ŋɔ maa O di bi mi chaŋ lee mali shikuru yaa. ka na koleji. A gba ya? Chaunga. Mm. A nyɛ ŋɔ ŋun Deema. na mi nyɛ yɛlli ŋɔ. A yɛn bi chaŋ Yo. shikuru ka yɛn a yɛn bi chaŋ shikuru Eh, ka yɛn buran bo hafu maa ka ti shikuru zani bihi. maa. A nyɛ ŋɔ bo ka yɛn wuhi ba. Chaunga. A yɛn bi chaŋ A sa ku shikuru chɛ a ka gba yɛn sabiri m-pa bo ka shikuru buɣinli ni bihi. buɣinli shɛm ŋɔ maa. A nyɛ ŋɔ bo Ma ka a yɛn fiɛbiri a bi wuhi fiɛbiri ba. ba. Chaunga. N O fiɛbi. bi chaŋ shikuru ka na koleji. So N sunyaani fiɛbi ka ti baŋ. booni ŋɔ maa. A nyɛ ŋɔ ŋun Sunyaani. na mi nyɛ yɛlli ŋɔ. Bolila ka ŋɔ. Bɔri A yɛn bi chaŋ sunyaani. shikuru ka yɛn Ahan. bo shikuru bihi. A gba ya o. A nyɛ ŋɔ bo Central ka Region. yɛn wuhi ba. Chaunga. Ninvuɣ yoli m-balibu kam a be di ni. Masa so o sa zaŋ maa na, masa palli maa. A sa bi kpahi ka o viɛla. Ka ku ŋmɛ kom ni shim. Ahi, a sa nyɛli o. O ni so masa ŋun bala maa. Pam. Ma ni kpahi ma o mi wuhibu pam. Amaa chɛli o naan viɛli yɛltɔɣa. O viɛli ŋun pam. Class up. Greet. A nyɛ ŋɔ ŋun na mi nyɛ yɛlli ŋɔ. A yɛn bi chaŋ shikuru ka Good morning. How are you? A nyɛ ŋɔ bo ka yɛn wuhi ba. down. Okay. Today, ti yɛn bɔhim la 10 regions. Yeah, yeah, 10 regions. 10 regions. Man ni ʒiya ŋɔ subject n ka dunia yili nyɛndima di zuɣu ka bɛ zaŋ ma na ti tin ya maa. A kpuɣi subject nim maa zaa n wuhiri li mi. Ya nyɛ 10 regions. Bɛn nyila a nyina 10 regions. 10 regions. 10 regions maa subject bɔni ka di be? Sir. Yes. Social studies. Yeah, social studies. Social studies. Social studies. Social studies. So shall so shall series. Series. Yeah, yeah, social series. Social. Series. Social. Series. Clap hands for me. Clap hands for me. Yes. Is it social studies or series? Nyini Dagbambili n-nyɛ a yɛli Dagbani nangban chofu. 10 regions. 10 regions. 10 regions. 10 regions maa di gbunni. Sir. Sir. Yes, Bicho. Sir, 10 regions maa ya. Di nyɛla tiŋsi pia. Clap hands for him. Hey! Clap hands for her. Tiŋsi pia. Correct. Number 1. Upper East. Upper East. Bolgatanga. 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 Lower engine. Tamal. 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 Okay. Bra! Bra! Bo. Nkana ya. Nkana. Hello. Hello. Masamano. Onga. Mani chicha. Naawuni zuɣu a ni deei din sa pahi number 4 maa. Bɔrɔbɔrɔ ni sa be shɛli la, m bi lan baŋ li. Boroboro. Boromboro Bumbo region ka a sa bolli maa ni Boromboro region. Brong Ahafo Eh? region. Brong Ahafo region. Brong Ahafo. Eh. Sunyani. Eh, Sunyani. N gbaaya n gbaaya. To dama ni a ni deei To. To. Onga. Brong Ahafo region. Brong Ahafo region. Sunyani. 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 Abba. Abba shɛli abba a yɛn kuma mi. N ku mali n ka duu maa ti lahi leei bin gbaarigu gbaari. Abba, a ni chɛ ku kai. Shɛbia. Isma. Wula. Fiɛŋ. Bom busum ka a deei tuuni shɛm maa. Wula. Fiɛŋ. Bo loori koba nim ka a deei duu ŋɔ taha maa. Loori baa mi duu ŋɔ ni. Ma loori ka duu ŋɔ ni. N yɛli ka bo pinfama ka a deei nyɛri ma maa. Naawuni zuɣu zuɣu ŋɔ n yi bi leei a duu la Naawuni ŋun bɔhim ma. Ka ti chaŋ baanjira ni n puuni mi kuli biɛri maa. Sheegi. Kana. N zaŋ ga wula ni Fiɛŋ. Nyɛ leemi duu la a ni tooi doli nyɛri ma laa binfama. Ka taali nyɛli. Taali nyɛli. Di pa taali a yiŋa. Taali nyɛli man yili ŋɔ. Ya ka a yɛn ŋɔ din ʒi di fam ba taali shɛli. Ka lahi yɛli ni kpahi tabi paɣa. N yi bee leei a duu la maa zuŋɔ Naawuni bɔhim ma. N zaŋ ga. Kai! Yɛlimiya science! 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 A yɛn boli ni ka ma yaa niŋ science! Science! Reproduction! Last maa a yɛn niŋ ka a yɛn wuhi chinguŋ la, a yɛn niŋ reproduction. Yi mi reproduction? Paɣaba mini dabba dɔɣibu. Yi mi paɣaba mini dabba dɔɣibu? Ka na yi so na ʒini niŋ. Masa, a mi n bi baŋ yɛli shɛm a mi din niŋ niŋ maa bee? Congratulations! Kpahi buto! Kpahi buto! Yes! Yes! Ni ŋɔ bua. Congratulations! Kpahi buto! Who can try? Yes! Masa. Yes. Ni ŋɔ bua maa yaa, di shɛli beni ti booni lafirigi bintu ka shɛli booni tankpaɣu. Congratulations! Kpahi buto! Kpahi buto! Kpahi buto! Kpahi buto! Yes! Why give me your So ti ka first man so di poli shɛli ni niŋ o. Niŋ o. Niŋ mo. Ŋuna ni tooi spell niŋ o bua. Yes. Sɛ. P. Q. Z. Zaman Shiji. Yes! Ŋuna ni tooi spell it. Yes! Samanuna! Shiji. Yes! Niŋ o bua nyɛ wakari di spell nyɛ Yes! Teacher. Y Y T P Bua. Ʒe maa nyini wuhi saha yima kamina kamina tima no next time a na wuhi chirim ŋun yɛla a ni o bi mili hey jaagɔ kamina alasan jaagɔ kamina zani gbaamo o gbaamo ka bin kɔrigi kpaŋ shɛm ka gbaamo maa gbaamo next time gbaamo shije gbaamo next time nyini ni lo soma ba ka o pɔbiri yi shege gaafara ya ha shi one to to shege a ba yi ni sara kana to ka ban da ne shikuru ŋɔ gɔmnanti shikuru n-nyɛ li tiri mi n-nyɛ gɔmnanti maa shege reproduction ka bɛ yɛli ni spelling nim ŋɔ bua to n council maa n gba bɛ wuhiya yi kuli n bɔhi ya ma nim ni bani maa ban wuhi Gashi ŋɔ ka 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 arziki bi ka yina hali asib palli ka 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 di ti kuula ban ka di bahi fi sabilillahi atakabala an yakuli lahu bisimilahi anabi n yɛli nyumili naawuni n tiɛha ni a tamla dee sarati niŋ ti yiŋɔ ni mayɔ n du naa maŋmaŋ dihi tab ni bari ŋɔ ka ti zaaha dira a ni yɛ bɛ o di mi pala niŋa sarati kara kara ʒini ba ka laɣa kara o yina di ku nani sokam dihi tab ni a nuuni ka di ti maŋ o bɛ n doli Naawuni ka daa gaŋ man bɛ yɛn ni bipuɣimbila ŋɔ yi ku ʒi kpe niriba ŋɔ kuli kanimi na ka o yihiri ba sara kamani ti kana ʒi n-kpe asibi palli ŋɔ hali ni zuŋɔ so kuli bi gari wai sabiililahi. Sabiililahi. Nyini yahima ka kana ti ʒini kpe ka n kana ti ʒini kpe sinzim ka a lan doli ma na. A pun ʒinila kpe? O ba wula nya wula nya ajira ajira bɛ ka nyu palli bara malli de ne mali tiɣi o ba. A a a a gba so kɔɣa bɛ ka bini wula nya a zuɣu a gba so kɔɣa bɛ ka bini bɔ ka niŋa n taali nya a dini sinzim som Naawuni a a a a malila bara ŋɔ hali ti bɛ yili ni shɛŋa hali du kpulli gba n ka. Ka wula ka a Ka a kana kpɛ o ku nya ka kpɛ ŋɔ maa ka ka di niŋ di ŋmani di so maa ka o di lan liri ti. Eh to ka bara so maa zuɣu gba kana maa. Simsim. To la maa daa shee la maa daa shee. Ka n gba gba a lee ku te n gba yɛli ŋɔ maa yaŋɔ ka bɛ yɛn mali doo sara nyini yɛn deei doo sara. La daa ka wumma. M ba Susim ka kpɛ ŋɔ ka a pun ʒiinda? Ihi, ka nyɛ ŋuna ka ka bɛ yɛn mali sara ka di nyɛla paɣa, nyini ka bɛ yɛn zaŋ. M ba Susim yinim maa yiɣisiri futiina maa. Ka paɣaba sara ka daa nyɛ mi n-deeri paɣaba sara. Ayi, Susim, naanzuɣu ku ti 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 tab shirikunim kpe, naanzuɣu ka yɛra. Najakili, zaŋ binyahari maa zali. Paɣa yaa n yɛla mi Najakili ŋɔ maa di bɔŋ ni maani Najakili yɛ ka a maani ni Najakili. To kaafara Najakili, Najakili, to. zaŋla n daa n-dɔɣi pa kpɛna maa shee. Yaɣa Di yi nya daashee nima di niŋ. Ka n wuhi a. O kpɛla daashee maa ka a ku tooi lahi. Bɛyi na, ka a ni ku chɛ ka m mali bari ŋɔ fi sabilillah wa suri. Nira ŋɔ n chɛli ya kuli yɛtɔɣa bee yɛtɔɣa ka di niŋ ba shɛm maa. Ya. O n ba ni ʒi. Na Jackie. M ba sunsuŋ paɣa yi ʒinila kpe ka m mi ʒi Naawuni suhu sunsuŋ. N jiŋla ba. M ba sunsuŋ ka a na kabi nahim paɣa shɛm a labiri Nyama na Jackie. Ya zaŋ n naan dɔɣi pa Na Jackie. Naam. Sunsuŋ. Eh? Yaha n kpe. Zom Naawuni. Zom a Duuma Naawuni. Eh? Lammi di zaaji yiŋ polo maa. M ba sunsuŋ a daa shiri pumpɔŋɔ. Ka kula naŋgban mali ka o mini mali ma shɛm ŋɔ maa. Sunsuŋ. Sunsuŋ. Ka daa man dim ya yili. A yaŋ ma bia. Sunsuŋ. Eh? Man dim ya yili too. A yaŋ ma bia. Yi nim ya yili maa ka daa man dim ya yili. A yaŋ ma bia. N nya ya ka ka niŋ yaangi bo. Wait! M ba sunsuŋ a niŋ Di ŋmana di ŋmana. What? M ba sunsuŋ a ti ti yɛli. A ŋɔya. Bari ma ŋun. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, ŋun baŋ ma ka baŋ ni nyɛ ninvuɣ so ya ŋɔ tiŋgbani Bia ba piri kali ayobu yɛlana. Man bi deri taatashi balle kwana. Bɛ yɛli ma a shu ni di ti paai shɛm, ka a bi zɔri Naawuni ka kpini ti li kanda ti wuhiri bihi ŋɔ. Bɛ ku yɛri a gba ni a chɛ ka a ku chaŋ ka bɛn niŋ lala ka bɛ tɛhi a la torotoro. A baŋ ni kuwa kana paai chicha maa. Hey! Hey! Yɛli chicha maa m-bala. Eh, chicha. Eh, ni kamaana alaafee ka n kamaana. Eh, Bia ŋɔ ka n zaŋna ni n ti baŋ daliri shɛli din chaɣi fibu. Dɔn m bia yi ka o kuna n ti yɛli ma ni chi chaŋ fibu, ka n shiri yihi o ni ka di woli n dɔɣi ʒi ma o ni zaa. Ka n suhi bia ka n yɛn shee n zaŋ o na n ti baŋ o ni tum taali shɛli ka a fibu fiɛbu shɛli a ni fibi o maa di tahi ma na m-bala. Ai, kaman ŋɔ ŋuna yɛtɔɣa bihi n-nyɛ li, ka o ko ka n fiɛbi nyini, hini a ko ka n fiɛbi. Man bi fiɛb o, man ku zaŋ m pari so ka o ko gba. M bi fiɛbila yi zaa? Ka yi zaa ka n fiɛbi? Ka n taali n-nyɛ dini? Ɛɛ, din pa bɛ din nyɛ bɛ zaa ka a fiɛbi ŋɔ maa, amaa fiɛbu bela tab ni. M bia ŋɔ maa, o fiɛbi o mi gari yi zaa bee o fiɛbila yi zaa yim? Hey, hey, M pa shɛli a bi suli a bia mɔri, ka bi fiɛbi bini ŋɔ nyini. To m-bo, m-bo a nya a ni niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, to n zaŋ li pahi shɛli zuɣu ni n di niŋ a ni yɛn niŋ a shɛm jilli. A nya mani yaa, n yɛn ya ka a lihi ma viɛnyɛla. Ai, m baba naa, mani ʒe ŋɔ a tiŋnima gomdanti ka a tilim maa o, gomnanti ka a tilim maa. Ŋuni n-yɛn yɛl a maa, a nya a ni wuhiri bia shɛm ŋɔ maa, bɛ so a, bɛ mali hankali gara. Man ni dɔɣi bia maa ka o mali ti paai o ni paai shɛm ʒiya ŋɔ, man ʒi n-fi o nyinyaɣu bini ti yɛri fiɛbiga. To di zuɣu a ni nya a ni tum yɛtɔɣ shɛŋa maa, yɛn chɛmi ka a baŋ yaa, nyama bi shɛba a wuhiri ŋɔ maa, bɛ mali haŋkali gara. Yi di pa yo kpiŋ lan nya, to amaa dakoli n-lee nya. Domi nini ŋun kam mali bia, o ku fiɛbi bia kaman a ni fiɛbi bia ŋɔ ka o ni waliwali ka dɔɣi ʒiba Naawuni shɛm. Baŋ a yi ziŋsiri ma m-mini lirigi gbani kpe ŋɔ, ka m bobila vaseline ka a nya a yo kpiŋ lan nya. Ŋuni? Ai, n fiɛbi bee ka a ti kana ti ʒe. M bobili ŋɔ vaseline, a shɛnjɛ. N yɛda ni ka a fiɛbo maa eh ba ŋun noli lihiri ka nyaari o ŋɔ n bɔrimi ni n chɛ ka a baŋ ni sɔbiɛɣuni a see bu bia ka n niŋ hankali pa bia zaa ka bi bura nyam shɛja yoli daa duuri wa Bɔŋ ka bɛ yaa man bu garajinim ban gari a yɔŋɔ. Shikuru ŋɔ ni man ni ku ka a ti bu kari karachi shɛba shikuru ŋɔ ni bɛ kaai yila ata. Di zuɣu a ni saha n kuli bahi ni a mi ka a gba bi lahi wuhi shikuru ŋɔ ni tooi niŋ li. Shɛja daa duuri wa ka a ti fiɛbi ma n kuri o la a fiɛbi ka buŋ maa buŋ baa daa duuri wa to ʒiya. Man deei Dragon ni bia ŋɔ, a zaŋ a nuu shihi o, fiɛbigu shihi o ni chɛ ka a baŋ ni binshɛɣu din be deei gariŋgi zuɣu ni dini m-be li ka kul kpali ni. Nyama, bɔhi ya ŋɔ karachi kura kam yɛla. Karachi kuri ŋɔ kam be ya ŋɔ, bɔ m-mi karachi tali ya? Di so paai kpee n-nyɛ mani. Teacher, good morning. Zɔri, kamina. Yaa kana nyɛ yihi ma laa ka a baŋ ma mi yihiri ma zɔri ya ŋɔ ka a be shikuru ŋɔ ni ka a gba be ka be class ŋɔ ni eh a nyɛ ŋɔ a ba zɔri Ka ti ni kul yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa m-bala. N-nyɛ zaɣ kurili ŋɔ maa ka a be kilaasi ŋɔ puuni. Nir yi kul lihi a, yi shɛli yi yi dana n-ku nya a. A ku saɣi yi shɛli yi dana n-tooi ku mali paɣiba paai paɣiba awɔi gba. Ka a be kilaasi ŋɔ puuni ka chicha ŋɔ maa tumdi din ku tuui. Ka yi ni gba mali hankali ŋɔ maa, yi kɔŋ ni yi o yɛlimaŋli, dama Dagbaŋ yɛli ni baɣa yo yi ka yɛm, ni tumo maa ni ŋun lee mali yɛm. O ni wuhiri yi ni ninvuɣ shɛba maa, yi mali hankali pam, ka chɛ ka o gbaai mali hankali o maa n-fiɛb o yɛm ku o bahi, ka yi ku beni ka fo o. To bia maa fiɛbbu ni yɛlli kam alahichi shɛŋa o ni nyu pa o ni din bɔha, cham ti ʒini. Yaa cham ti ʒini. Ni ŋɔ lihiri ma ka ŋɔ mɔɣila kuɣu fuuma. A chaŋ ba di fuhiri ma gbuna chaŋ saɣa yɛli chaŋ bɔ ka yili gbuna. Gbuna ŋɔ maa kpam zoya ka di nyɛ yo kpiŋ lan nya chaŋ. Di zuɣu dee n-nyɛ laa zali. Nyɛ maŋmaŋ mi ni a ni kana yɔ man yi darila yin ka a lee a chaŋ ti haai bɛni bee a malila tɛhi n-she. N yi darila yin ka a chaŋ ti haai bɛni sinzim bee ka lala. To di zuɣu m pun chaŋ ti ti sinzim a a lee a lipɔti. To din dee ti lahi pahi pa so n-yɛn yɛla. Ehe, o zuɣu kaman na chɛ ka a ʒiya m-mali noli hal ti na yɛri ma yɛtɔɣa. N waari dɔni ʒim ni. Bɛ bi yɛri ma yɛtɔɣa. Bɛ bi yɛri ma yɛtɔɣa noli. Shee jia. M pɔra ti ni ʒiya ti ni be shikuru shɛli gomnanti mila ti yɛla. A nyama a nya gomnanti n jɛli ni niŋ a yɛtɔɣa ti bi mali a nyama. Oo. Gomnanti mila yɛla ka di be shikuru ŋɔ ni maa. M bo ka gomnanti bihi. Ka ti paati n-dira. Ee n kanna n yɛ paati n-dira ka daa ka gomnanti bihi ka a wuhi shikuru maa. N yɛ gomnanti maa bihi ka a wuhi Kuui n yɛ ma ni paati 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 chicha nya. Di zuɣu a complete ti de yiheri mani nyini ka o saɣiya yi bi nya wumsibu. Gomnanti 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 ya ka ma ka tuka tusa mira mira ko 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 ka kuli tim nyɛ bi ni kpaɣisi ma mo ka na shikuru na ka mo dura to na karim ya yohla shikuru so yohla dan ko na yan kara ni ni pa shikuru ma de puli ma ka ala yan karim de puli ma to ka ti ma ka na nya ni ni sha ka mo ka yin shi ya ye ba nan mun wahala ba ya shi ne ne zo chɔha a kpee nyɛma a kpee nyɛma nyɛma pilaasi la sipɛsi nun kum piɛsi a maran duuna piɛsi Baba. Hoi! Hey, cha! Ba, na ne so. Ah, chicha! A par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 a! Eh, Herman mo. Herman alaafee ka n deei n ka o maa ni. N mi ni ku kana ni yɛtɔɣa shɛli zuɣu nyɛmi yaa, n bia ŋɔ zuɣu ka n kana. Di zuɣu yi chicha baligu ŋɔ maa ban fibu ka o kuna yiŋ ti yɛli ma ka n zaŋ o kaai ni ti baŋ daliri shɛli din chɛ ka o fibu. N mi baŋya ka n lee kpɛna ni ti taai di lahibali ka a mi li zali. Yɛli chicha baligu ŋɔ maa paati ŋɔ maa ni yoli di ka tahi chicha shɛm ŋɔ maa na. Yi bi chɛ ka bɛ baŋ ni bɛ ka shɛhira gbana ka bɛ zaŋ ba na ni bɛ ti wuhiri bia ŋɔ maa, to nyin chɛ ka bɛ baŋ. Dinzuɣu bɛ di mali ti bihi maa bura. Bia dɔɣibu to pam, naa yi di wahala dɔɣi bia, ka yi shɛ sheegi ŋun ka shɛhira gbana ka yi ni chicha yo ka o ti ka a ti bol o bura. Ka chɛ ka bɛ baŋ ni bɛ di kuuni ti deei karachitali. Di yi nyɛ karachitali, o bi paai ma karachitali, o bɔri yi ŋɔ viɛnyɛla ka bɛ yɛl o. Di zuɣu o pa ti lan chɛ ka o chɛrigi shihi bia ŋɔ, dindina ni chɛ ka o nya sabili. Baba naa din suhu. Ami. Ti chɛ ŋun fi ba bia ka a yɛri ma. Ni chicha chicha o yuli. Chicha Wonga. Ni Wonga. A mi wum chicha yuli Wonga. Baba naa din suhu. Ka pa darigi chicha ni sheegi chani ma yaɣi. Zaŋ suɣulo m baba. Kpɛŋɔ maa lahi nyɛli ti yɛli ba mi bihi maa saɣisibu. Bia yi tum gala, fiɛbigu maa ka ti mali varisiri ba. N o varisi o maa m baba. N varisi bia ka lihim o niŋgbuna zaa n yi o o daliya ŋɔ ka a nya a di zaa yiɣisi yiɣisimi n dɔɣila ʒim. Ni boli o na ti saɣisi o zaŋ suɣil o. Dabiɛm din maa ka baai doli zuɣu, sabisi ka n daa tumda. Sabisi ka n daa tumda. O yi o guun o karachi tali maa, bɛ ŋun sɔŋ n na ku sɔŋ Ghana. N ku zaŋ ten n tum tuma sɔŋ Ghana ka yɛn ni eh karachi nya. To tini ŋuna tini tini ma mini dee n kurima ma ni sɔŋ n kurima ka ti chaŋ di pali n ti ʒini n drawing dee eh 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 maŋsulinsi di plan. N daa kana ti deeri ŋɔ maa ka sokam ti n-nya Ghana alaha niŋdi o yubu ŋɔ maa. Tinim deei independence. Sheegia. Mira. A yaa bi niŋ binshɛɣu n-sɔŋ a tiŋgbani ka kuuni a karachi tali. Gumdi ŋɔ kɔbu tuma tinim tahili na ya ŋɔ ka di niŋ ya ŋɔ ni anfaani din ka yi na niŋ ya ŋɔ. To amaa di saɣiya. Amaa dee Herman ni bɔri shɛm. N ni ku yɛn niŋ shɛm ka n suhu maai. O yɛli ni o yɛli o mi ni o sipeeli deei bimbo ka di nyɛ o ka o fiɛbi o maa. To o zuɣu n gba suhu yɛn maai shee n chami ka ti kpe chicha maa sani ka n gba ti chɛ ka o sipeeli binshɛɣu. Ŋun deei sipeeli li to zabili kpiya o mi kɔŋ li sipeelibu ka n gba fiɛbi o yo samli. Din beni m-bala. Ka ti chɛ ka n yɛn chɛ ka o sipeeli bini maa mi gba mi ni. Din dee kpɛma, din dee kpɛma. Man gba yɛn piila n gba suhuyo buni zaŋ ti o, ka o ti piɛli li ka ti nya. M ba maa mini chicha ŋɔ di ku tooi nya ŋɔ, dinzuɣu ku pahi n suɣili o ka ti yiri ya ni boli o na ti saɣisi o. A ni spɛli ŋuna a mi ti chaŋ bala, di ku tooi niŋ ka di nya ŋɔ. Ɛhɛ, dinzuɣu zaŋ suɣili o ni boli o na ka di ti saɣisi o. A bi dihi tabili ni ni yɛn yɛl o yɛtɔɣ shɛli maa din nyɛ ŋɔ. M ba ti chaŋ. A wula? Din ka a yɛn ni. Man mi yi chicha bihi ŋɔ baligu ŋɔ gbuna o. To ti kpɛma. Kpɛm ka n ti nya. Kpɛma. Ai, wani, o, bo. O mu kuuni o baŋsim maa ka ti kpe ka a ti nya. Ka ninkurugu vali o daridari ka di kpe a yo, ka o kana ti tum ma ka o kana ti tumdi jɛrilim ka yi gba ʒiya n-lara. M mini ya m-bala kilaasi ŋɔ ni. Headmaster. Bihi ba piri kala ayobu yalana. Man ŋub tira ŋɔ gara. Ka n tɔha ka Eh, nyama sabisi ka zaa ba tablet nim zaa man man yuli ka ʒiya ŋɔ. Ehe. Ma ti kpɛma na n wum o tuma. M baba maa ni a yɛlila o napali maa ni o spɛli bini ni ka di niŋ. Di zaŋ chɛ ka a ku o shɛm maa. Dinzuɣu ni pɔi ka o mi suhu ti yɛn bahi, n naɣila o gba chɛ ka a spɛli binshɛɣu. Eh, ka mi yɛli, to a lu ticha. Dama baba ku tooi yɛli ti chɛ spɛli binshɛɣu ka di nyɛ ŋɔ. Niri mi yɛn chɛ ka o suhu maa na dɔri ŋuna ti ka n zaŋ o na ti labi kpɛna ka o ti chɛ ka a spɛli bini maa ka o suhu maai a ku spɛli ka o suhu maa ka o Hɛrima nyin niŋ a dini yɛn nyin niŋ a tariga di kpalila m mini o. Bia ba piri ka lahi yo yalana. Ban tooi ka o deei Ta shɛli ka n yɛ o yo n yɛl o spɛli ant tambaɣiŋga. Ti bi bɔri fabila. N gba yɛn bolimi ti a ka a piɛli di ka fabila yɛltɔɣa. Ehe, di zuɣu n gba ni ku bɔri shɛm, n gba ni ku bɔri shɛm nyee maa ni chicha Ka a ni kabiri miriti ma shɛm ŋɔ maa, n suhu yi bi ʒiya, wula ka yɛn spɛli bini? To kamina, man puma ŋuna a yuhi a niŋla tankpaɣu ka o kpali, kamina ti zani kpe. M bili n yɛli ka tahi ka o ti yɛli ni di saɣim o suhu ka o ni pun yɛli shɛm ŋɔ maa. Eh, chicha, chicha wonga, n ku bɔri ni a gba deei ku sab ma bee ka a yɛn yi bolli la a noli ni ka sokam wum. Di zuɣu bolimi deei sipiɛllim deei Bia ba piri ka lahi yo shia. yalana. Eh, do ka do ko ka ku shia. Di bi nya ma a a yin ka yin. Ma bɛ ku mali shɛli spɛliri ni maa n-nyɛ li. To yɛlim ti bɛ mali shɛli spɛliri maa ka ti wum. A nyɔɣu di bɛ wula? To chɛla to chɛ yɛn tɔɣila shɛli to ku niŋmi spɛli ŋ. Laa noo ka di gba spɛliri. Bo nyɛli a nyɛ yo. To vi ka a tin shima a shikuru bihi maa n yɛri maa so n wuɣi numa ni ŋuna ka bi yɛn yɛli ni bihi maa bihi maa bi mi n gara ka a ka ti wuhiri ba ŋɔ maa a ni saɣi. Ayi di paya man ku tooi spɛlli mi. To Naawuni yɛn bɔha. Alizumba dali bi spɛllira. Naawuni yɛn bɔha a kom a ka shɛhira gbaŋ a nyɛ chicha maa a shɛhira gbaŋ li. Shɛhira gbaŋ ɛ a chaŋ ni a takahi yɛtɔɣa yɛn paai ti chicha nyama chicha bali ŋɔ naa zuɣu yi bi yihi ba shikɔɔ bin bin ti ti bihi ŋɔ yɛli ee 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 amaa ni zaŋ suɣulo amaa alikauli maa wula ka n yɛli N yɛn yi yɛl o ka o kɔŋ sipiɛlim maa, n yɛn fiɛb o mi ka o fiɛb m bia maa shɛm maa. N zuɣu chaɣ m palli ka yi. N spɛli di yaɣaya, saha maa yaɣaya. Di sipiɛllibu saha yaɣaya. Amaa a gubi bia di bi saɣim ni shikuru yuli o. Chicha ka a yɛn puhi shikuru yuli saɣim. Di chaɣimi nyaŋ gba mina. Di fuhiri ma ninkpariti. Man gala a ninkpariti yiŋa. Chɛ a nyɛ hɛri mani bɔ ka a ni tooi niŋ. Nyama hali nyini chicha maa guya o. O guya n nyaaga. Tɔn baaba din kana shɛm maa zaŋ suɣulo ti ni baŋ ti yɛn kpee yɛtɔɣa maa ni shɛm. N zaŋ suɣulo kaman wula suɣulo? A yɛlimi ni waŋga ni guu maa di naam maa bee? O kana yɛn ni baŋ ni yɛn gbaai ti yɛn gbaai yɛtɔɣa maa. N wai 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 di bi naagi waŋ guu maa. N yi bi nya waŋga, amaa o Hɛriman ŋun beni ni zaŋ samli maa zaŋ yo Hɛriman ka o lab ti ʒini o wɔfisi. M bi paai, man yi zaŋ so fiɛbu samli yi doli ma kaman kuli yi maa, n ku tooi gbihira. Di zuɣu ku chɛ ka m pali alikauli maa ka kuli. Di zuɣu mali sani. Hɛriman, m mini a nyaɣisi pam ka m mi a ni zɔri a vi pam, amaa ka zuɣu fiɛbu maa ŋuna, di ka fabila. Teacher ŋɔ yi kana ni boli o na ti saɣisi o. Ee, man bila boli o saɣisi man di saɣisi o ti ma ni. Zaŋ sɔɣili o baaba. Saɣisi ŋɔ wei mali. Saɣisi ŋɔ wei mali ka a mali o bɛ shikuru ŋɔ ni. Ee, di ka zali kona puuni bin baa ni adapali maa ka o ku lan tooi chaŋ shikuru forever. A yi niŋ laa bin chɛ adapali maa o ku lan chaŋ shikuru ku mali wara. Ee, amaa so paai sɔɣi adapali maa zuɣu a yɛn niŋ shɛm a zaŋ sɔɣili din niŋ. To ku yɛli ni a ka leei o kaman fiɛba ka kuli. Bia ba piri ka lahi yo yalana. Ŋuna ti a bindirigu maa ka a kpuɣi li diri maa? Eh? A ka alaafee doo ka tari a bindirigu n-bala? Eh? A na di yi shikuru na ŋ-ŋɔ, so n-wuhi a ni a bindirigu m-bala? Tuumbuɣa na tum. Ka yi ka n yɛri maa? Naawuni ku deemila a suhu. Bia maa, a niŋ shishiijɛbili pam. Alahichi bindirigu m-bala ka m mali mali li zaŋ zali, ka a dii pun yi shikuru chaŋ chaŋ kpɛna ŋ-ŋɔ, ka puhigu beni m ma baa ni, a bi puhi ma ka shɛli. Iin, bindirigu jɛŋgbuni bebo, a be shikuru maa ha, shikuru maa ka a zuɣu ni shee nyin kul tɛrimi ni a kuna ti vali bindirigu bee ka lala, a na paai na? Iin, a na paai na? Yiɣisima! A ŋɔ biɛri m-bɔɣa niŋ shɛm maa, eeh, a paai na di yɛn tuui wɔɣa to. To chɛma cham ti yeegi a nɛma ka tooi kom maa pali ankɔra maa. Paɣimi li, a tooi li niŋdi daɣiri bɛ nyɛ mina, a nyam daɣiri lan hali n-tooi ka pini so n-ku yɛli nyɛ ni a paɣimi ankɔra maa ka tooi kom niŋ din ni, a ka hankali. Paɣimi li zaaha n-tooi kom pali li ka va nɛma maa yi nti paɣi. Nɛma maa mini di ku lan kpe, vom li yi nti paɣi. Ka bɛ kuli dundɔŋ maa paɣa ŋmani daɣu maa n-so duɣuri maa ka di neegi. A yɛli bɛ viɛla ni di yi doli o ti niŋ ninvuɣ biɛɣu. Chama! Ka a tuumi ni chaŋ a zaŋ so n-tam nimaani maa, teebuli m-bala. Teebuli m-bala. O ni gom mɔbisiri ka je n-kuno maa, amaa bia ŋɔ ka. Pumpɔŋɔ alaashee kana wula ka yi yɛli? Biɛɣu kam ni ku mali n fabila n sɔŋda ka yɛn ku kama sɔŋsim shɛli ŋɔ maa a mi ti zɔri ŋɔ maa doli di saɣinli n nyɛli maa domin shini lihirila ni daa di wahala shɛli n ti ti paati ŋɔ maa Baaba. Kuli lihi ma a maŋmaŋ diri shɛhira paati ŋɔ ni na bi kana nam ni ni di wahala shɛli. Laabata ŋuna maa mi. Ti kana nam ni. To tuma maa yi kpuɣi ma yi nya chicha tuma tima. Dole. Yɔri maa mi bi kanna. Yiŋɔ n tiɛha n yi ku yɛn kala faŋ kani ka m bi di bi samli. Yiŋɔ yili n kani ka m bi di bi samli. Dagu kɔha n kani. Ti yɛn ni tumdila tuma tuun dini. To ka a nya ŋɔ ma tuun yoya ka n tumdi maa. Mani ŋmaai loto nyiŋ yiŋɔ zaa ka nyɛ chicha. A tom bi diri gba. To ma dini m biɛrimi maa. To n ŋɔ yaa m bi wuhirila a noli. A nya yɛlimaŋli di daa pala a zuɣu yi ni daa chani raali maa. Ma hali ŋuna yɛn pini o sɔna ku di binshɛɣu gba. Biɛɣu n-tooi ku neei ka chinchin kɔhilim gari pii kpɛna yili ŋɔ nti bu m-pabigi m mini m paɣa. A nyɛ o, afa a kari yiŋa, adua ni ku ʒini n-ku mali adua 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 samli. Adua chaŋ kpalan tusa anahi ka goli na bi kpi. O ko kɔhi ni ŋuna m-bi lan yɛra. N ŋɔ yaa, pam ka n yɛra. Kai! A nya gomnanti pali. Gomnanti, o ka yɛda. Gomnanti pali na ʒini ŋɔ maa. Aba, yin daa chani gindi niŋdi raali maa, to ban malila yɛm shɛli bɛ je ni a zaŋ a simbira ŋɔ, bɛ yɛn laɣisi laɣisi li mi. Ban dee yi ti laɣim di zaa yo a. A ni ʒiya ŋɔ pa o ni gali la yɛn nyɛ a gba. Yaa toli li. Bɛ zaŋ biɛla maa ti ma yaa ka m piiri dari n-kuli kuli. Di so bi ti laɣim ti ma ni n zaŋ da bisiketi maa di mali nyɛnyɔrigu. A yɛli ka n guura. Ka gba zuɣu shɛli Ai, kaman a lihi paati ŋɔ maa na bɛ yɛtɔɣa m bi baŋdi di soli. Jɛrili m-bala. N ni daŋ yɛri ka a bɛn yɛri bindirigu yɛtɔɣa a bahila moli. Aba aba. A bi o gba tiŋ ŋmaŋ chandi. Oi. Ka ya eh tuma bɛ wula. Anda. N zaŋ ko paɣiri na bo. Eh, zaŋ kom na. Kai. Buga. Buɣim bala. Jefam ka o nyɛ maa. Kai! Abba shɛw bia. Nama adua bi fam ka a saha ka di nyom yaha. Ah. Kai! Eh, ai! Kpaɣima kpaɣima bindirigu chaŋ. N bɛ ŋun ka ku di. Abba. N bɛ buga. Zaŋ bindirigu maa chaŋ. Salim vaɣa nyɛma salim vaɣa ka zuɣu maa. Biɛfam din tuɣiri guliguli shɛm. Fama, biɛfam yi wuya ka ti bindirigu. A bi wum, a dua biɛfam. Di bi kariti a yiŋ bindirigu, di kariti man yiŋ bindirigu. Amaa ka di bindiri shɛli n-zaya ŋɔ, a ba mi ni a yiŋ bindirigu nyɛ, bula zaa ka m bɔhi a li yɛla. Ka biɛfam mi nyɛ. Naawuni zuɣu bindirigu maa n-chaŋ. Buga, buga. A niŋla bin. N bɛ n bɛ ŋun gaa ni di kari ŋmanila binfa ŋɔ maa sani n pun nyɛ a yili ŋɔ maa di gbunni nyɛla din sani. Ka din pa sana n mini a mini a bɛ duu ka a nyari li a ni nyɛli vibvibi n takɔriti ni. N waɣisira maŋa a mi ninvuɣ kara ŋɔ maa maa bɛ waɣisira bɛ maŋsi ka n waɣisi maŋ ka so a bɔri ni n chɛli ka doro gbaai ma. A wum ni yɛri yɛtɔɣa shɛli. Pala wum dɔɣitɛnim yɛli ni binfa binfam shɛli Din ʒe ŋɔ ee di gba simi di ni bɛ to Binfam bela tab ni. Saha zaman shɛli kurim buna maa sa, paɣa daa yi zaŋ bindirigu na nti zal o yidana ka nya binfam o kpirimi. A ni ku nya takahi yihira, a yi nyala takahi yihira, Naawuni zuɣu a ku neei biɛɣu, a yi kpe ka bɛ kpi a pala takahi yihira. Naawuni gaafara, n Duuma Naawuni zaa nyaaŋa. Zaŋ bindirigu maa kpe. N di bo, binfam ŋɔ ni bindirigu zaŋ ti o. M pun a kpuɣi bindirigu maa ti o ka o zaŋ kpe. A ku di ka a nyu, man ku mi ni a nyu. Naawuni zuɣu a laasi bindirigu ka a yɛn di ma yili ŋɔ maa o. Nyama zaŋ kom tiŋ jiŋli a ti ma na, ka a saha ka a mali maa, a ku nyu bini ŋɔ mi. Yɛn diɛm to di yɛn niŋ shɛm din niŋ maa. Buɣa di di saɣim ma. Nyama chɛ kom maa yaa. A ni zaŋ a nuu diɛbo. Amaa lee niŋ ko ko nyuri na. Naawuni zuɣu yi bɛn bo paɣa pahi zuɣu Naawuni ŋun bɔhim ma shee je kpiɔŋ. A ni yi yili ŋɔ nyini, a ni yi yili ŋɔ, a ni yi yili ŋɔ. A nya bɛ ni yɛri ka o gba kɔriti li chɛri o lɔŋ ni shɛm. Ba ka a ni. Paɣa titi, Naawuni chɛya. To mi ni zaŋ o saɣim o din dii paya mali naai mali ka saha ka Naawuni nyama a ma maa ni ʒiya maa ya o chaŋ simii tiŋa bee o. Isma Isma isi chama. Ŋɔ maa ŋɔ maa din mihimi. Isma chama. Ka sa. N be o ka. Hmm. Nyama shɛli maa. Duhinli. Nira na ʒiya mali o yɛla wolisiri ka. A ni chana du a ni balim ma. Gomma. Ʒiɛri maa ya naa zuɣu na ŋɔ gana di puuni. O kuli laɣa dimi jɛra doli. Shaukiya. Shaukiya. Nyɔ ka to niŋ zahi kpɛba na. Naawuni zuɣu n ku toya n ku toya n kɔŋ dee. Bɔɣa niŋ shɛm maa. Jadla. A bɛ ni bi fo Shaukiya. Allahu Akbar. ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم Ngoli. Ngoli na na ti tam na. Niriba kam yi tirisi ma la. Wai! Wai! Ni ŋuni man daa pɔhi na niŋ ma nintarim ŋɔ. Din doli na n suhira, n suhira. Ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni paɣaba yi bia mini Naawuni ʒi m ba sarati. Wai! N yi ŋun bahi bɔri ni n neei ni n kuui li ni ka ŋun bɔri o ni yɛli niriba kuui. Hmm, chɛ. Talibo ka mali yiŋɔ nima ka bɛ kuli mali ma kpalim ka o ni pihiri sara shee kpalim pishinaanu din ka n yɛn niŋ li ni di niŋ to ʒini ba sarati zaɣ kara sarati maa nyɛla din yɛn mali dee gbaramaansi sara di ŋmanila a daa baŋ mi ka tima dee nintahi ŋɔ yaa ti duuma Naawuni oi zali ku doo naa n doo naa n zaŋ ŋɔ n suhi ŋɔ oi yaa ti duuma Naawuni nyini vɔɣu ka mi tirisi maŋ lana Nyini n tumdi a yɛla ka bi bɔhinda, yaa ti Duuma Naawuni. Hua! Duuma Naawuni, zom ma nambɔɣu, zom ma nambɔɣu, ka lahi yɛli ka a nambɔɣu Naawuni, n yɛli ka a nambɔɣu, n yɛli ka a nambɔɣu. Hello, Mbafa. Eh. Wai. Eh, ma wanga. Wai. Wai. Eh. A yaa ban ba fa ma n yɛla. Ai ma yaa ya chɛ a so ʒiya ka zom zuɣu maa n kpalim ma. A yaa ka yi zuŋɔ yuŋ ŋɔ biɛɣu yɛn neeli ni zaŋ la ti ta ka yuŋ ŋɔ ka yuŋ ŋɔ n chɛ ka biɛɣu waɣa maa. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ai n ba fa chɛ a so ku maa maa ni maa maa ni. Wanga. Yuŋ ti suɣu ŋɔ ni zaŋ la ti ta goma ŋun din dee ku gbihi. Salamu alaikum. Wanga. Ai ni gba nyɛli la ti ta ka yiŋɔ zoombi man zoombi nyabbi to. Ai man mani n yɛla n ba fa. Oi. Din kana ka zom zoon doo bee ka ŋuna. Ai ka yi Di di nyɛla paɣa gba ka di yɛli di ni niŋ ma tom. Amaa zoon doo ŋɔ ŋuna man ku nyɛlim na yuŋ ŋɔ. Wanga! Din kana, din kana. Wanga! Chɛ ka goma gbihi ka a nya din kana. Wanga! Wa ba kali ku. Wanga! Naam. Oi. Chaɣ n na bɔhi a dee. Zoon doo maa, a pun nya o mi bee zoon ŋun ka a yɛli ŋɔ? M ba Sinzam, a bɔhigu ŋɔ maa kani. A kani mi nyɛ wula? Zoon baa la m-be ya ŋɔ. Zoon ŋuni n-zali yuli ya ŋɔ ka sokam mi. Naawuni paai n-ti la goma saha. Ka mi gom ŋɔ, zuŋɔ gom ŋɔ ŋuna. Mali ti zaa bela yili ŋɔ bee o? Yili ŋɔ a ku yim ŋɔ waŋga. A tɔ. Nyama kamina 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 ka ti tɔɣisi. A paɣa be ka yiŋ ŋɔ. Kamina ka ti tɔɣisi waŋga. O ba. Dɛ wanga ai kabla wanga kya sai kamna yino ŋɔ a kula yɔyɔri ya oi wanga ye nyasa wanga Yoli balibu kam a be dinni Karimba yi wula lari shikuru bila Bihi ŋɔ shikuru ŋɔ di nani bee di kunani Ai bi che bi bihi ŋɔ labu an ti jifa A yi bi chɛ bi bihi ŋɔ laɣibu, a ni ti di jifa. M puhi yoli m balibu kam, a be di ni. Karimba yi wula lari shikuru bila. Di bihi ŋɔ shikuru ŋɔ di nani bee di ku nani. A yi bi chɛ bi bihi ŋɔ laɣibu, a ni ti jifa. A yi bi chɛ bi bihi ŋɔ laɣibu, a ni ti di jifa. Akai bo m-bala din niŋ lala chama a n ku tooi niŋ bɔ a ni niŋ. Oi. 然后以前可以。 Karimba fini teacher onga Karimba yoli teacher onga Karimba fini teacher onga Teacher no certificate teacher onga Karimba fini teacher onga Karimba yoli teacher onga Karimba fini teacher onga Teacher no certificate teacher onga Karimba fini teacher onga Karimba yoli teacher onga Karimba fini teacher onga Teacher no certificate teacher onga Karimba fini teacher onga Karimba yoli teacher onga Karimba fini teacher onga Teacher no certificate Good morning, sir. Good morning. How are you? We are all fine, sir. Sir. Eh, din beni Teacher Wanga, chɛ ka bɛ zaa sa baŋ ni next week exams maa ni pili. Dinzuɣu ŋun na bi kana ti yooi o exams fee, o ni kpaŋ o maŋ ka o niŋ wula ka o yoli. Dinzuɣu chɛ a lahibali paai bɛ zaa sa. Are you here? Yes, sir. Are you here? Yes, sir. Thank you. Yi wum head ni yɛli maa? Ni yi ban di n-di sama maa exam fees ti bi yɛya ni yi yo school fees. Free n-nyɛli ka yi kanna amaa yi ti yɛn sabi exam maa tɔhinya ka di zaŋ niŋ exams maa tin ya ka yi ba ni lan di n-di di sama do yiŋa. Ni yi kuli n-yɛ yi banim maa ni tiri sam diriba. Nyin bilichini ka a zaŋ a bia tɔhi shikuru, bɛ bi yaai ni a yo school fees. Ka exam fee maa a lan nyɛli 10 cedi, kpalan kɔbisinu. Yomiya ka sabi exam ka di nyaŋ ya ka bɛ bɛn be yiŋa, bɛn be yinsi ni bɛ kɔrimi ka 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 kobo n-yɔri exam fees. Nyin ŋun kam di exam fees samli, nyin baŋ ni ti yɛn karaami. Bilichi mi yi wula nti lan diri samli, ka chɛ ma ni ʒiɛŋ yaa yaɣi samli dibu. Ŋɔ yɛri nimaani maa? A naŋgban kpiliŋ ka hama. Shɛjɛni n-nyɛ ya, yi mini yi banim maa zaa. Yeah, yeah, thank you. Shɛjɛ. Di zuɣu yi kuli yi yɛli ba ni ŋun kam di samli ti yɛn kari o mi. Thank you boss. Ŋun kam di samli ti yɛn niŋla wula? Di zuɣu yi ban zaa di sama maa ti ku yɛn kariya mi n kulisi so ka mi ku kara shikuru ŋɔ maa ni kara. Yes sir. Sir, bɛka ti chibo ka karo. Thank you. Thank you. Yes sir. Say my name. Jehovah. Say my name. Jehovah. That's right. Ka n lan bɔri ni n yɛli ya, especially yi paɣasara ŋɔ maa, yi ni chani dagɔra yinsi, di yi zaŋ exam fees maa, yi ku chɛ ka bɛ yoli ka yi gba dindiri sama. Man daa chani shikuru hali ti ʒini ʒi shɛm ŋɔ n yaa yaɣi samli ni mani. Keep quiet! Onga. Good morning. Morning, sir. How are you? Very fine, sir. Very good. That's my master. Buga buga. Onga. Buga buga. Best teacher. By Bugaloo. Yemi teacher mama. Ona good pa. Allahu Akbar. Thank you. Yeah. Say my name. Teacher Very good. Onga. The buga. N liɣiri maa deebu ka kana maa. Nangban chofu. M bi chana zuɣu ŋɔ excuse beni yo. Ai, a nya a yɛma ni goli so kpi maa. A goli maa ka Cote d'Ivoire goli n-nyɛ o. Ti zaa ku be kpe ŋɔ ka goli so yiri maa. Ai, chira! A niŋ good din paya lee ai bɛ yi paati ni verify ka bɛ zaŋ na shikuru din ka a chaŋ a bi naai JSS n mi a suhu nɛma yɛli ka na correct n bi gari din ŋuna amaa ka JSM ka ni go n bɛ fan noli kama how a zaŋ ma bi tima ka chaŋ a saŋa bi yɛma na yɛn dihila eh exam fees na ti zaŋ n booi a ka biɛɣu mali ti na a na zaŋ lala maa na ai headmaster yɛmo Ka di yomyom yom maa kaman di yɛn liɣiri kpɛma. Shonga. Headmaster. Ai. Nyama, Masa. n puhi Naawuni zuɣu di ŋmanila n na lɔrila noli. Lihimi puli. M bi n daa ka ti bi verify ka n gula ni a zaŋ liɣi ti ma ka a m bi bɔri la o. Din mali. Zaŋ suɣulo. Naawuni zuɣu din mali. Zaŋ suɣulo. Eh, Asamo ground mo. Hali a di ku chɛmi ka ti kpe class rooms na ka a kana ti yɛli ŋɔ maa di naan ku mali yɛltɔɣa shɛli. Di zuɣu zaŋ suɣilo paai ma na office ka ti ti diri fiila a wumya. A ma ŋɔ maa yaa n ŋɔ headmaster a nuu daa kali puuni. To mini ti kana shɛm maa bahi ŋɔ ka a piri n ku ni ku o yɔhinimi o ŋmari shili pam yi ku niŋ mistake ka o ŋmaligi kpe m-bee lee nyu. Din niŋ shɛm maa goli na bi kpi. Ai goli na bi kpi. Suɣilo bugaloo. Ŋun lu niŋ ka zaŋ ma n-ti ma. Yɛltɔɣa maa yɛltɔɣa maa ti ku tooi kpɛri ni kpe zaŋ suɣilo pahi suɣilo. Nyama ya ya chicha maa n bɔri naa zuɣu ni yi bi je liɣiri maa yi ku lahi nyu o ka yɛn kuomi mani yɛla maa a yɛn ni ʒiri n bɔri naa zuɣu zuɣu nyin ti zaŋ liɣiri maa ka a nya man sa ni chaŋ. Ai naanzu abba ŋɔ ŋun mali soochi oi abba headmaster mali soochi din niŋ shɛm maa yaa o zaŋla o binyahari tima ni n kohi ni kohali Shut up. ka banki nim banki nim yɛli ni bi bɔra liɣiri ni bi paŋ I said shut up. To shut up shut up wali to A noli ku nyɛ bibibibib ŋɔ maa yɛltɔɣa bɔyi bala. A nya n-chɛ ka o kana ti niŋ shɛm ŋɔ maa, di viɛla. O bi mali zɔsimli ŋun ŋuna headmaster ka laa n-nyɛ li. A nya o zɔsimli bi chani la, di pala n-di li mi. Liɣiri maa bankinim yɛli ma ni n zaŋ paŋ ba. Ni bɛ yɛn yoola kpihi faɣa. Bankinim yɛli ni a zaŋ laɣiri paŋ ba. Banki ni a zaŋ laɣiri paŋ ba. Ai bana. Naawuni zuɣu m bi di li. Ai a ba headmaster, a ba a mi ma. No problem. Na. Hali goli yɔri maa naa yi chɛ ka yi tɔha exam fees maa ti ni baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm ka chɛ goli maa ŋun gba kpibu na waɣa zuŋɔ daba apɔin o ti yɛn kpi mari ŋun zuŋɔ ni booi Naawuni zuɣu n lihiri di so alansa chaŋ sambani ni ka a bi lahi yɛra ni Naawuni zuɣu ni ti ni vuhi bee Naawuni zuɣu so bi vuhi nabi. O Naawuni zuɣu zuŋɔ daba ayi Rahim yɛla yaa ku bela n suhu ni. A nyɛ Rahim ŋun yɛra? Man yɛra mi Rahim yɛtɔɣa. Man kul bi lahi bɔri ni Rahim kul lahi karimla ti gana ŋɔ baŋsim shɛli. Nesba. Na. A yim na maa? Mbo. Ka lahabali? Alahiʒi bɛ ni daa yɛli ti exam fees. Eh? Ni o yim maa na? Eh. Ah. Exam fees man sa a yi n daa bi yɛli ya bonto dan shɛli ni daa yɛm goli. Ka tari buyi ka yɔri la eh? Ka wula ka n daa bi zaŋ gbubila yaa ba yɛla naan yɛli ni exam fees maa dini m-bɔŋɔ eh? Ka n ni nya a yaa dili mi eh? A yaa lan dila lala liɣiri maa? A mi ka tari boli ti yoli pam alahiʒi. Wahala ka ti diri Di yɛriba maa. saɣiya, di saɣiya. A daa kuli yɛli ni shɛli biɛɣu a bi Di maŋ saɣiya, alahiʒi. di saɣiya, di saɣiya. Eh, ka tari. Aja, kom to ko chi. Oi, alahiʒi di kuli lahi bo buyi. Exams fees maa di kuli lahi bo buyi. Din daa pun garila chim ti bɔri shee zaŋ tari ti yu. Di kuli lahi bo buyi. Yiɣisim na ti dii chaŋ. A n to nyam alahiʒi. A bia ŋɔ yɛn yoli mi maa oo. O yɛn yoli mi maa, chɛ ka o baŋ ni wahala ka ti diri nyɛri azichi maa. Ti bi pihiri li mi. Man daa kul gbingili hal di dali maa gba, o ni daa kul kpaŋ o maŋ hal n daa ti o la tuuli pahi. Nyama deei kom tooi o chɛ. Bo, alahichi bo. O yoli, a bi yoli? A yoli bee a bi yo? Eh? A yɛli bee a bi yo? Eh? Ka wula yaha? Ai! Ka bɔ liɣiri ka a lahi ni exam fee? Mama pun yɛli ya bia yoli ka o yɛn niŋ maa. A daa yoli bee a daa bi yo? N daa yoya. Bɛ nyihi o bɛ shini zaa ha. Nyini, ismi siti. Bee shikuru maa a yɛn zaɣisi li mi? Isma! A yɛn zaɣisila shikuru maa bee? Ka a chɛ ka di vuhi ka ti zaa vuhi, dama man bi nyari di soli. A nyɛla yɛla yɛtɔɣ shɛli maa. Naawuni zuɣu ti dimbi ka ti ku kpalim dɔɣira ka yi na bihi. Alaji ba lee bia ŋɔ maa. Ti dimba ka ti ku kpalim dɔɣi la. To nyama, bia ŋɔ ni kpalim duu maa tuun shɛli alaji, n ku lan tooi sɔŋ kobo duu. N ku kuli ka tari nimbil ku lan tooi pali kobo duu alaji. Amaa ka n zaŋ di suɣu dama wula ka a yɛn yɛli? Zaŋ, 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 zaŋ bahi, zaŋ bahi, zaŋ bahi. N yɛn chaŋla bɛ shikuru maa ni, di yi tooi bɛrifo, di chaŋ shikuru maa ni ti bɔhi. Man dee yi chaŋ ti bɔhi ka di nyɛla o na bi yoli. N chaŋ bo n lan taai man wahala o di chaŋ ku yim o yɛla ni o ni ku be shɛm ma shɛm la m-bini. Di chaŋ alahichi. Ka naan chɛli ka chɛ ya. Chɛla, di chaŋ. Di ŋmari viɛla. Alahichi, n yaa ti Rahim fees maa yɛla. Rahim fees maa ŋɔ yaa, di be n suhu ni. $1000 m-bala maa. Di saha ti mali di Miliɔn pihinahi polo bala. So di lɛbigi ka di paagi o bia ŋun o nyɛ ti nyɔndi mi. Lala n kuli nyɛli, lala n kuli nyɛli. A ni kuhiri maa pumpɔŋɔ wula ka ti ni bi ku taagi o. To din mali ma n-tiɛha bɛ ni daŋ ku taai maa yaɣa ti yɛn nya, ya polo ka ti yɛn nya li. Di kuhira paɣa n-suɣili o ni Naawuni yi kabigi a gbali o ni wahi a ni yɛn niŋ shɛm kpahi. Naawuni ni yihi li polo ka ti zaŋ chaŋ ti yo ka che pumpɔŋɔ chicha o ni puui tiriti pressure shɛli maa. Man bi lan baŋ di soli. M mi la ni yɛn niŋ shɛm. Nintam ku tooi ŋmaai la n ninni. Di yɛra, a yɛra a bɔri niŋ gba zaa kuhi maa, di yɛra, ku yim di yɛla ni. M mi la m maŋmaŋa ni diri wahala shɛli n-tiri ba yili maa ni. Naanzuhi n-yuuni ba, di bi ŋmani m ba dɔɣiro ni m ma dɔɣiro sani ka m be maa. Amaa fara ni niŋ din soli, a ba dɔɣiro mini a ma dɔɣiro sani ka a dima, fara m-bala. Amaa tuzo maa ŋuna, ŋun ku kali ti yɛli ba ni ŋ-ŋɔ. Bɛ yɛn bɔrimi tiri o ka bɛ ni sɔhira. M bi dihi tabili ni m ba ni m ma sani ka m be maa. Di kuhira, di kuhira. Nyahi maa ninni, di kuhira. Naawuni m-mali li. Wula ka ti yɛn niŋ? Ha! Go to class! Stupid boys and girls. Hi! Katare, come here. Who ŋun bua? Ŋun bua? Ka bole niŋa? Bole niŋa? Bole niŋa ka kora? Hi, where is that that bia maa? Bole niŋa ka kora? Eza. Eza fisma. N yɛli ma. Ka n kuli ti yɛli m ba. Ka o yɛli ma ni ŋun ka laɣiri ni ŋun ku tooi yoli. Ni n zaŋ n yɛla chɛ ma kpe ŋuna. Kaman a ku lihi some parents a bi baŋdi bi soli. Bia ŋɔ ni shiri ku mali fahim shɛm ŋɔ. Ok, di ka taali. Fees maa ni yoli ti a, a wumya yuŋ ŋɔ kamina yiŋa. Maa mali saha. Yuŋ ŋɔ kamina yiŋ ti deei li. A kanna nyin miri ka a yɛli so ni yɛn ti a niŋ a kanla n sani ni a wumya a? Chama. Karimba yi wula lari shikuru Is it around 8 ka a kana a wumya a? Ti bihi ŋɔ Chama. shikuru ŋɔ di nani bee di ku nani A yi bi chɛ bi bihi ŋɔ laɣibu a ni ti jifa A yi bi chɛ bi bihi ŋɔ laɣibu a ni ti di jifa Tari. Man nya laa bini ŋɔ di ka yɛltɔɣa shɛli n lee ku saɣi a ni bɔri laɣiri kam zaa man yɛn taai li. Ka yɛltɔɣa shɛli n-nyɛ li a mi ti ku lan bɔri binshɛɣu to nini kamina n yɛn taai mi. A bi nya a ni kana yiŋ ka n zaŋ a mi kana n zo Bugaloo duu ŋɔ. Ŋɔ ŋɔ so so bɛ yɛn wum li ayi m mini a sunsuuni din naai maa ŋun Bugaloo maŋmaŋ bi mi hali o mi o ku saɣi yɛli shɛli n zo m-bala a nya di zuɣu o saɣi ti ma man yɛli ya dee n lee ni bɔri. Laɣafu ka n zaŋ Di zuɣu yaa man yaa diima diima chima diima to kalima a lan bala. Di zaa mani n zaŋ taai zaŋ n di zaa a a ba naa ma mini taai laa laɣiri ŋɔ ka man nyɛ ŋun dabili n yɛn sɔŋ a ka a bi bɔri Naawuni tuma. Lala bini ŋɔ mi so bɛ yɛn wum li m mini a kɔŋko sunsuuni. Di zuɣu yaa zaŋ su zaŋ su bɛ a je. Bɛ ni ŋuna ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li, din bee ku niŋ n naa maa so bɛ wum. Di zuɣu yaa nyin dee ku zaŋ su ka ti kpe tuma ni ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Zaŋ su bɛ a jɛmi. Bo dabiɛm? A chama zaŋ tu ka yaami di zaŋ niŋ zaŋ su ŋoli ŋɔ ka yɛltɔɣa shɛli binshaɣu kani a ni nyɛ binshaɣu shɛɣu beni. Madam, sɔrɔ labbu. Yɛn nyɛ ma yi. Ka gɔrim bɛ la. An zuɣu alaafee ka yaɣa chana. A ni boli ma shɛli zuɣu a yɛri ma mi ka n chaŋ man bɔrila yoma. Sɔɣili ma ka zabili n-nyɛ li ka taali n-nyɛ li a mobile money number ka n ni bɔra. Wula? Din man n ku yɛn deemi a ti bɔri mobile money a ni n ku ni niŋ a. Yaa a mi ma ka niŋdi mobile money niŋdi ma maa? A mi ma mi? Laabata m bi mi a. Di yi nyɛla di zuɣu ka a boli ma, man yi chɛ ka n chaŋ. Man bɔrila yom. Yɛlimaŋli ŋɔ nyɛla m bi tooi bɔhi a yuli gba ka di mi n-di nyɛ ma fiila kalinsi nyɛ di puhibu beni maa yɛ Naawuni zuɣu ni nya maa a bi baŋ ma yo ya ŋɔ chicha palibu maa ma tini m-bala a bi baŋ ma yo abba Naawuni zuɣu tini m-bala a leei yɛli yaa Ka a nyɛ ya ŋɔ chicha paliba di zuɣu wula? Ka shɛli. Nyama n-chani bee? Ka wula? Yɛn suhu n-gbaagi a, m bɔri a mi. Eh? N laɣisila kom yaa. A suhu n-gbaai ma, a bɔri ma mi. A ni kuli yuli ma maa. Ku kpuɣimi n zuɣu ni hali nti siɣi n naba ni. Wai. A ni kama a ni tooi ku bɔri so n-nyɛ ma. Binshɛɣu kam beni. Ya a ni tooi ku bɔri so ŋuni n-nyɛ ma. Ya a ni tooi bɔri so n-nyɛ ma. Eh? A ni ku zaya ŋɔ maa a ni tooi laɣim ma. M pa shɛli. M pa shɛli ka bɔ ni. Ku chɛ ka zuŋɔ ka di ku niŋ a first ni a last mira. Ka a kpi nyɛ ma a ku tooi ku laɣim ma na. N ku zaya ŋɔ ka a gabi a nɛma na ti zani ma la ni a bɔri ma mi ka a nya ya ŋɔ chicha palli di zuɣu wula. Ka a ku jɛma gba a ku lahi ti ma ʒim ma ka taali. N ti n ti a bo yi di yɛli ka mi ti ma na n ti a bo yi ku mira zaŋ a yɛla chɛ ma ni ya ka o yina laa n ti ma ni ya ŋɔ chicha pali ba lihi ma viɛnyɛliŋga zaŋ a bɔɣu yɛn yaɣa ni ku a ni ku ʒiya shɛm maa yaɣa yɛn ʒiya kuli. N ni yɛn ʒiya kuli luɣu shɛli dini n nyɛ dini di yi nyɛ viɛlim man boi so ŋun laɣari maa o viɛli gara di yi nyɛ laɣari o gara laɣari o ku garami ni binshaɣu kam di zuɣu ka kpee nyɛ mira. Ai Naawuni zuɣu dee man gom nɛma ka n yɛn gɔri maa a ti mi la n fiɛbi bin bala gom nɛma n bala. N zaŋ bo suɣuli a nyɛ mani ŋun ʒiya ŋɔ eh? A ni yɛn n gbali pini shɛli a ni Ai di shihili a yi nimbili yi ti pali n daɣi shɛli nyin paɣa Naawuni gbali pini ŋɔ maa n daɣi shɛli kani ka a nimbili yɛn pali biri ti yɛri ma shɛli. Hali mani mani ai n tiɛha bi mila n yɛri so maa ti ni ŋmaham gbuni shɛŋa din gari a gbuni ŋɔ chɛm ti nyɛ shɛukiya gbuni ka a ti wuhima ni n ti nyɛ a gbali pini n dona to ka gbali pini maa nyɛbu ku yɛn nyɛla gbali pini maa ka dona a na bi mi ŋun nyɛ kpɛmi n kilaas n ti bɔhi bin yɛla man tumtumsa dinni Baby, ka wula ka a kpɛna ka bi niŋ ma gaafara? Sweetie, wula bɔyi ni? Sweetie. N ni kpahira maa garigimi. Sorry. I mean suhupiɛlli ti a wuya. A zuɣu ka n niŋ lala suhupiɛlli maa n-wari waa ŋɔ. Ni nyama n yɛma ŋmɛya pam. Di ŋmanila a kpɛna kpe ŋɔ a bi niŋ suhupiɛlli. Wula a ni kani nima shɛli niŋ a bee yɛtɔɣa bɔ n-muɣis a? Man bi varisiri ka dimda. N ni kalinli maa ninvuɣ yo so biɛrim wumma pam ka n kana ti ʒini ŋɔ. Ya ŋɔ ninvuɣ so bɛ ni ku zaŋ na ya ŋɔ ka o ti wuhiri ya ŋɔ shikuru maa, bɛ booni o ni Mister Onga. A ba ŋɔ ŋuni n-ku disturb ma hali ka a saha ka o ku n saha hali ti yɛli ma ni o yɛn zaŋ ma mi dɔni. Ni o yɛn zaŋ ma dɔni ka a shiri saɣi. Di biɛrim wumma. Ka o zaŋ a dɔni boo? Ka a kanna. Wula n-nyɛ ka m mi saɣi? A firimi ka n yɛl a ka a wum. So a biliviya ni ka o yɛli ma lala yɛtɔɣa maa ni saɣi li. Di ni zabimi hal gba kaman kana kpe maa. N ŋɔ n-di yuui kpe ŋɔ, ŋuni n-disturb ma hal n-ku che ka n ku zani hal nti nyuui kanna maa. Ka a saha ka biɛrim wum ma. Ninsal ŋun lee nyɛ o, o bi bɔhi ba mi bi yi o. Ti yɛn cham ka o ba ni bɛ ni bi ŋmɛri so bɛ bi daag o. Ka lahi chaŋ o baŋ ni kom malila o zaɣ diri. Ku lihi che. Bo m-pooi ma. Ti yi ŋɔ zaa, ŋuni m-beni m-be kaman ni be shɛm ŋɔ bee ŋun du m-be ka n du ŋɔ ni be shɛm? A kpa tiŋ puuni zaa, ŋuni ni tooi yina n-dirɛsi n-dirɛsi? Yiŋa kpee kani. M bɔrimi ni a chɛ ka o baŋ ni dabba benimi ka dabba be chɛ ka o baŋ ni ka o kpee n-nyɛ ma. Chɛ ka o baŋ ni ka o laɣiri so n-nyɛ ma. Ti yi chɛ ka o baŋ ni o dab teeri n-gari o yaa, o zuɣu ni yɛn chɛbisi. A nya ka chicha guli yi kpi ka o deei li yɔri, man shɛ tahi yi kpi. Yɛn chɛmi ka laɣim saa ka di booi. Man bulɔgu kpulli di ku luna. Chicha ni wuhi nti paai yuun tuhili ka bi nya li. Najat, man di gulam yaa kani ka n ti a gbulli ka a kuli nti chɛ ka a paɣa chɛ bara malibu. Yi ka a kuli nti chɛ ka a paɣa ka o be kpe niriba ni n-chɛ ka sokam yɛl o yɛla, Najat, di zuɣu niŋ suhupiɛlli, a wumya m-bɔri Naayisi ka n chɛ ka bee ka man mini baŋ ni a niŋ suhupiɛlli ni yɛl a yɛtɔɣ shɛŋa maa. Mali, man bi vaɣisiri ka dimba. Di zuɣu a niŋ suhupiɛlli n-yiɣisima ka ti baɣili ti maŋ biɛla, a mi ti ni pun niŋdi li shɛm. Ŋuni m-bi saɣi man zabili. Niŋ o bua, niŋ o, niŋ o bua. Nyama niŋ o bua, niŋ o, niŋ o bua. Nyama niŋ o bua, sorry, niŋ o bua. Hey, nyama niŋ o bua, wai zaɣisi kundi nyin niŋ o bua. Domin bi shɛba beni bi bɔrila bua, ni di ŋmanila din bi kuri saha. Ya, wo wurin shiya wo. Kawla ka a a a a a de. Wuya ba. Eh? N bi bɔri yɛltɔɣa. N nyɛla n tarima n bi bɔri yɛltɔɣa. Pula pula ka a bɔri ni yaa ni a yaha n daashee. O yɛn ŋma ma faafaafa. A zaŋ a gba kpaŋ. N yɛli a mi yaa, yaa chɛ daashee ŋɔ ni laɣiri pa bimbini maa zuɣu yaa n zaŋ binchɛra pa di zuɣu a ku fii binchɛra maa a ni nya ka di paya ka a paai chaŋ shikuru maa yaa. M paɣa maa o yɛra a nya di garigu ban buma la. A ku garigu o pima la shiri ka kana ʒima kpɛ maa naa taali n ku bala naa n tum ma tuuni. A bi mali mi. Sinzim. A bi mali mi dama n zomiya ka di yuui. Sinzim. Di bɔni yin je ni yɛli zuɣu. N zuɣu yuun pishi anu ka n deei n maani bara. Naa ni daa ŋmaai yɛtɔɣa ŋɔ a je shɛba laa n-nyɛ li. Ma din nyɛ din pa ŋɔ, ma naa n-ti ma yɛlli ŋɔ maa. N-ti ŋun yɛlli? Naa n-ti ma yɛlli ŋɔ maa. N ni mi kuna ka di n kali liɣiri gari di shira la. Ka bari maa ŋun mi yina nyɛ laɣiri paai tusahi ni kɔbisinu, ka n yɛl a dabisili kam ni tiri a kpalimbili tusahi ni kɔbisinu. A zuli a yɛl a bɛ nya mi a kpe. Dalilana ala ka i daa kali kpe. Ala ka i daa kali kpe. N mi yina nya n gari di laɣiri tusahi ni kɔbisinu ŋɔ maa. N gba ku m paɣisarili ni ka n zo hal ti kurigi shia ŋɔ. Nya shiri. Zoon paɣa yɔɣu. Zoon dub ma du bɔri o lala zoon doo bee zoon paɣa. Afa ŋɔ ŋɔ zaŋ ka bi tima. Bi tim ma mi paɣa sa. Paɣa a gabi maa nya. Ni wula. N zaŋla suhigu ŋɔ na n-ti zaŋ ti a ka a suhi Naawuni pam ti ma. Shikuru ka m bɔra ka di zaŋ suhigu maa n-ti zaŋ ti a ka a suhi Naawuni. O suhigu bi deeri afa. O suhigu bi deera. Naa n-deei suhigu, naa ni sabi laara, naa ni mali a bukaata. Afa, bɛ bi tali maa na A ni niŋ doo. shɛlikam ka kana maa, Naawuni pali ni ti a. Naawuni bi paani yɛtɔɣa la. Naawuni ni pali a nia viɛla maa. Bɛ bi zaŋ doo din paai na bɛ o. Ka n ŋɔya zuŋɔ nyɛ a daŋ a daŋ bee a daŋ kanni na pam. Gban karili mi n yaa bala di bɛ kati hali. Chaŋ gbaai nya. O n gbaai nyɛla wula. Ma mi a bi sabira. Zuŋɔ ni yina yoro yoro maa la n dabi dee. Naa chɛ ka ban karila kana. Ko niŋ saha ka bɛ pun yɛli ni zoomba ayi. Yino mi mali wani nyɛ wani dabi. Ai bɛ timla yi zaa bɛ timla yi zaa sanna. O tabarakalla. Yi zaa dini bɛni mi. N ya paɣa. Ni ni n zaŋ miliɔn dibaanu ŋɔ ti a. Di so viɛnyɛla ka. Ami. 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 N yaba. To ni n zaŋ ti a ni ka a gba suhu viɛnyɛla ka n Duuma naan deei ti suhigu maa. Wai ka bɔ kɔŋ ma shɛm maa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ka aba aba aba. N chaŋ ya n yaba. Ayi wai sani maa n kulosi ya. N kulosi wula? N ku kulosi. Ai ka zaɣ biɛɣu n nyɛli nim ʒiɛ ni shɛriti ata n ku nyɛli. Ka nim ʒiɛ ni shɛriti ata mi yi chɛ ka yɛn ku yɛn ku ka zaŋ ti tiri ŋɔ maa. Din niŋ ka o deeri gba o bi deeri laɣiri. A ba na ku kahi ka o zaŋ ti a nya hankali bi ti a tahi gunyili ni. Naŋgban bɔɣili. Din chim Ŋuni deeri li. kɔbili ka din ni. Eh, a ban bilan kam na sani maa ba n kulosi ya. Eh, n kulosi ti yɛla je chaŋ. N kulosi wula. N kulosi ya ni wula n mini a maani bari yinga. Ai ni suhu ka o bukaata mali ka a nyaɣi ni a kulosi ya. Yo, man nyɛ man diri yo gu eh gu yin na ye che chairman. N yɛma di wuhila bari maa Zom Naawuni deema. N yɛma n ku lan tooi di. Ka chɛ ŋun niŋ ŋun. A gba suhu mi n ya paɣa maa ni suhu shɛm Suhu maa suhu to. Ya suhu bo. Sa ta gu yin ni. Nyɛma o ba. Aba. Ni lan ti ba shewa ta warba. Jɛla jɛla. Ya kanna ai kanna. Kanna ya. Nyɛ dema dema. Ta to. Paɣa ti ka alaafee ka n kpɛ ŋɔ maa na. N mi ni ku kpɛna yɛtɔɣa shɛli zuɣu n yɛn zaŋ li mi ti a ka yi domi saha kani ti ma. Ee, ee, din beni nyɛmi m paɣa ti ka a maŋmaŋ mi ni Dagbaŋ bilichinnima nyɛ ya, ka Naawuni yu ku yi lahi nyɛ Musulinnima. Ŋun naa maa n-lahi chaɣi yi yi nyɛ nintarimba. N je yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. To yɛlimaŋli yi mi ni nyɛ nintarimba maa, yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban maani bara. Ti bi yɛli ni yi di mali bara maa, ti maani li ka bɛ tiri ya. Bɛ ni tiri ya ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ka bɛ tiri ya ŋɔ maa. To Naawuni mi n-dahim o dabili ya kaman o ni dahim ya ka yi nyɛ nintarim ŋɔ maa. Ka so be luɣ shɛli polo n-yi nya ya ka ni fabili yi zuɣu, to amaa o yi fabili, o ni ti be taali puuni yaha. Bɛ ka la, ka yi be yiŋa ŋɔ maa m-maani bara. Ti bi yɛliya ni yi di mali bara maa. Yi mi ni maani o maa, bɛ tiri ya Naawuni zuɣu. Bɛ ka lala. Ka di yi wula ka yinim nintarisi ŋɔ maa yɛn maani bara ŋɔ maa, ka lahi yina yinim nintarisi ŋɔ maa noli nti chɛ n-zabiri taba ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Yi ni niŋdi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Musulinnim halaki mali ŋɔ maa bee Dagbaŋ bilichinnim halaki mali ŋɔ maa, bɔhima ni wula? Naawuni ni dahim yinim ka yinim nina ŋɔ maa fo ŋɔ maa, di ŋmanila yinim suhupiɛlli n-nyɛ yi nina maa ni fo ŋɔ maa, domi yi zaŋla yi nintarisi ŋɔ maa yaa n-zaŋ bɔri liɣiri. Domi yi malila bara maa hal n-daa nyɛ nandaamba, amaa zuɣu yi kpalim ʒiya ŋɔ, yi lahi pa nandana. Yi zaɣ yino kam yɛn yɛli ti ni nandaamba nyɛ ya, Naawuni zuɣu ti ni bun ya m-pahi di zuɣu. Ni nir kam ŋun yɛn yɛli ni tarim bi nya ti yɛn bɔrila ni yiŋɔ gba pahi. Yi ni mali hali n-ʒini ʒishee m-mali bara maa hali ka ti leei nti saɣi ka yinim maan bara maa, yi ni nini tarimbu maa noli ka zabiri taba. Yi ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, Dagbamb tiŋnim biɛhigu ka yi niŋdi maa. Eh? Foma di pala a yihirila waazu yaha. Ni lee mi n-lahi shɛli ŋɔ maa m-biɛra bee ni maani bara nyɛri laɣ shɛli ŋɔ maa dini m-biɛra? N to di nim maa zaa so n-tahima maa na. Ni mi ka yi bi mili ŋɔ maa, di tu ni n yɛli ya, dama yi bi yɛli ya ka yi baŋ biɛɣu chɛ a Naawuni sani bɔhima. Wula ka zaɣilim daa niŋdi ŋɔ ka a mi ka bi yɛli ba yɛlimaŋli? Afanim ban be yi ŋɔ maa bɛ bi yɛli ya, Man ni zani bɛ zaa ni n-yɛli ya di yɛlimaŋli. Dabisili puli nyim nintarima bee nandana, a yi yina a ti mali bara, a ni mali gbaai shɛli dabisili maa puuni ka di ni saɣim ni a lahi mali zaŋ li kuli nti di biɛɣuni ka a sa lahi di. Amaa zuŋɔ lihi ma dura shɛm ŋɔ layi ŋɔ maa bara maa puuni ka a zali ni kana mali nia gba ni nyin tuɣi bɛ ka la. To biɛɣu chiama m mi daa n yoli biɛɣu n-chiama. M be n yoli biɛɣu n-chiama. Ka naan lee mi ni nandan nyɛ ma bɛ? O mi ni nandan nyɛ amaa o ni zali a shɛm maa a kahimi yaɣi di zuɣu. Ka nandan ŋun lan yi wula yɔri sama biɛɣu n-chiama. To Naawuni yɛn bɔhiya, Yin zabi hali pali shɛli zuɣu yin zabiri yin ʒiini maani bara maa ka zabiri di zuɣu maa ka yi chaŋ na yɛli ka naa tiya ni zaa pahim suɣa ka ʒini ma to di di saɣaya ka yi zaa ka zabi di zuɣu to polo maa yɛn baani li mi zaa siizi li maa so yɛn yi ni ti mali bara yi paai o ni yɛn kɔri o mi suŋ ni chɛli yɛn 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 bahila chiwasi n zali polo maa ni to bomiya yi bara malibu polo. M mi sunsuuni bi niŋ naŋgban yaa shee ti dimnim bela ti lɔɣa ni la ka ti bi mi fa. N to shinya ka yi dim n-nya ma di zaŋ ma boli a dim. A nya ni ʒi n-ʒi shɛli ŋɔ, shiri ka m mali ʒiya. Najaaki! Najaaki! Maana diribu zualin diribu ŋɔ. Yina! Wula? Wula? Yi ni zaŋ bara leei daabilim n-niŋdi saha shɛli kam n yɛri ŋɔ. Yaha kuli. Nyama Najaaki! Ai, a bi su kom maa ka bɛ du. Din kam ne n su maa. Niŋ gbabi su ka kana zaŋ ma ʒi ka mali shia maa ni wula. Na na jaati ma nyɛ n voro yiri ka ti maani o ti maani bara maa bɛ ka la ye ye a voro yiri ka o ti maani bara maa ka di a lee ti yiri yiro bin yɛli ya shɛm alikuraani puuni. Di zaŋ la a kpɛ n yaaŋa. Bi yɛliya ma ni maani bara maa yi noli tatariga bɛ ka la n ti dima. Ka yi ni zaŋ li niŋ daabilim saha shɛli kam yi pa pala maa zuɣu, yi be ʒi shɛhi maa hal ka bɛ ti zabiri mi. Bɛ ka laa. Karaati laɣa maa nyɛ bɛ leei biɛra bɛ. Laɣibu, laɣibu. Yi ni zaŋ yi kpuɣili mi ka di nyɛ liɣiri ka yi mali maa bee? To biɛɣu chiama yi yoli. Niŋmiya. M ba afa ka a ni yahi waazu maa a chani jiŋli ka a kpɛri di yɛli. Kɔi. Afa ŋuni ŋun ka a booni afa. Ŋuni ma ka a mali asari. Ma waazu yihibu ka a kana kpɛ. Lihi ma viɛnyɛla. Ma ka a mali asari. A na nyɛ ʒiri luɣ yini. A bi ʒiri luɣ ni ni ba da paɣa ka ka bɔɣa yɛn niŋ. A chaŋ nimaani. Ka gba huugi pun ya fiɛŋ. O gba pun ya fiɛŋ. Shɛji. Yi bi so yi maŋ. Ŋuni. Chɛ bɔɣa naa zuɣu. Nyini. Chɛ ka zom niŋ ka kabo bɔɣu. Shɛji nima. Ŋun kam zaŋ bara liɣiri n-she hijaabi bee di bini nti puhi yiri jiŋli a kari laara. Naawuni bee deegi a jɛma. Ŋun ka sabisira. Ŋun ka sabisira. Ŋun gbuni bɔɣu ka tankali ŋɔ. Shɛji nima. Shinya. Ma bɛ zoya na bɔɣu yɔ. N bɛ zoya na bɔɣu. To to ni bɔri ni bɔha shɛm nyɛmi yi maani bari o maa nyɛri laɣ shɛŋa yi ha tɛha bi tili yi zaŋ li bo tibi zuɣu ti naa afa ti doya zoya kpɛ shisha so bɛ shisha maa ni Naawuni lee di yɛn suhu gba dama wa saa bua yisima saa wari ku sola fɔra wari yisi zari. Zanima zanima a naba ayi zuɣu. Eh ku zanima a naba ayi zuɣu. Yiɣisi zani. N kpɛla kom gbaabu. Abba, ma ti ʒila kpe ka a kpe. Yiɣisi zani. To zanima. Oi. Naa n deei suhu. Chicha ba? Ba o biɛli. O chicha biɛli? Ah, din ŋɔri mali soochi. Ni tooi niŋ a ni yɛn niŋ a shɛm. Dom chicha. Chicha. Chicha kama mini o daa mali vi. Amaa o biɛli ŋɔ ŋuna ma mini o ka. Chicha n bala. Eh, ai. Chicha. Naawuni wumla daŋ daŋ. Wari. Bɛ ka la. Wari. Eh, n waya chicha biɛli. A yɛn kpe shishaɣu maa ni, wula ka n yɛla? N bi mi mi. Eh, n mi na bi mi. A ni bi mi maa ka n N yɛla. ba polli, man poliya. Yan waya, a ni bi mi maa ka n yɛla maa, mari tu ni a baŋ ni. Laabira Ka n yɛla, ya so be shishaɣu maa, ya paɣa o be shishaɣu maa ni. A yɛliya. Ka di a shɛla da. N bi she. A tibili n kpɛma bee? Ayi. To a nya a ni niŋ shɛm ŋɔ maa, dama o wuhiya ni yi niŋ gindi yi ŋɔ m-paani shishɛri ni bee n-lihiri shisha vuya ni nyari paɣaba zahima maa. A bi nya n ni gbaag a maa, a kurila ka yi ŋɔ ni wum bia kana, yi ŋɔ ni gba nya yɛli ni bɛ kpahi kpaai fura a zuɣu ni. A baŋ a bee ka bɛ leei a baa tiri kom. To ku chɛ ka ti niŋ li ŋmiŋmini a shilo ni ka so bi wum mini a damli. Dɔn ma ni be ya ŋɔ ayi mi so ka dee ti ka gadama ni taba. Eeh to di zuɣu di chɛ ka n niŋda maa ka di ŋmanila n jaami. A baŋ la a bee? Ehe a ni be ya ŋɔ wuhi ti dee ti shikuru ŋɔ maa ni hali shɛli a ni zaŋ be nimaani maa. Eh, ma yi ŋɔ zaa miya. Ni taɣi. Ka a ni kpɛri, a ni lan kpe kpɛri shɛli ni ŋɔ maa, kpɛri bɔ ni ka a kpe maa? Di viɛla? Di bi viɛla bee o? Ma nyɛ maŋmaŋ m-baŋ li maa. Bee ka laa? Ka a ni kpahim maa, pumpɔŋɔ wula ka n yɛn niŋ? Bee wula n-tu ni ti niŋ? A kuli ni suhimi deema. N suhu deegi a bee o? Ni kpɛna ŋɔ maa. Man bɔhimi nintari ŋɔ m-paai ti ka m bi vuhi ya mi ka ʒiya ŋɔ. Man buba mi, bɔhim bia ŋɔ, m buba la dundɔŋ ŋɔ ni. Nintari mi ka m bu maa di ti ku beni ka nyɛ ŋun ʒe a naba zuɣu kirichip. Bɛ ka la, lɔri so nyin ŋɔ yi ku m bu a, a yɛli ka m mi ma. Nyama, kpaŋ saɣifuli n-ti ma. Ŋuni? Kpaŋ saɣifuli. Saa beni? Kom beni. Ti daalahichi n-dola. Nso maa diɛn kuma ma. A daa niɛm bi viɛla ni nyɛ nintari n-ʒiya nyɛ ninkurigu a kam na buma taba maa gili kpe zaa. Di saɣiya, di saɣi ni kuli. Ni kuli. Ma yɛn sabila a zuɣu. Yaɣa yina ka suhu maa bindira ni a di. Eh? Ku nyɛ ma ʒiya shɛm bɔi di a yaa eh? N bɔri ni yɛla a ti bala buɣusi ka n chɛla ka a taɣama zali yili ŋɔ n bɛ ya ŋɔ n ŋubiri tabi bihi maa n tabi bihi maa ma ŋuna chɛ ma saha zuɣu ka chɛ ma. Teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yali teacher onga, karamba fini teacher onga, teacher no certificate teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yali teacher onga, karamba fini teacher onga, teacher no certificate. Obi chashi kurkana koleji teacher onga, anye ngongu nami nyeyelmo. Aya chashi kurkaya kusukurbi. Ngoba. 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 Eh? Ngumbaule. Ngumbaule. Bewe. Kuma tana de yo. Ngumbaule. Eh? Ai. Eh. Ngumbaule. Ngumbaule. Ngumbaule ka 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 de. Ngumbaule. Ya ko ngumba la changla. Ngumbaule. Ngumbaule. Na basi. Ai. Ya ka yo kuma jan ka go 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 kuma de do do. Ai. Ai. Ka buwa da sun zam. Ka mu bo ba. Chicha onga. Mu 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 ne. Ka alafi. Alafi. Tini. Nda sun zam. Chicha onga kana ta. Tsoron wana. Ba san zaune. Na la na na. Ka yi ko ko ko. Man le kem na ka bu ŋɔ yihi ka TV maa yaa di gum na ti baɣali kpɛŋ ŋɔ. Wanga ni tamdi pi. Wanga kam na. Na kana. Wanga. Murmuna murmuna ce. Wo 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 wo. Ka mun ba da sun zam ko. Garka. Sheje gui. Wo. Anya onga ya ni je yi wonge ba yoto yore. To yo sai ba na ta do halaka do na won. Atuma ni. Atuma ni wo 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 so ka wo kura ye ayo ba ma ba na. Aye yo. Ami ni so ni. Eh? Sala ni sa para ba na. Ugol ni sa e ba sa lati. Ka en yo du won. Asa me mo. Ka jero nyenye ba du wo. Ako bi bi ti kila ba dan la fa. Wanga cha mi na wuri a ba na nyere ne mi fo ma yiri wo. Ka tara. Ni mi di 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 to. Bankara ye ma ne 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 de mo sa ku do fa. Bi wo di bi fo ma zo. Maa daandoɣu maa ka kpe. To a ni gari nyɛ ŋun yɛn zaŋ a yi dundɔŋ ni. Maa yɛli ma ni n tuma ni ka o ni gari bɛ yili ŋɔ. Ti chɛ o ni gari ka o bɛ yili ŋɔ ka bi yɔri ti yɔri. Maa yɛli ma ni n tuma ni. A ni ʒi n-kpe halli ka di wuma dama n ku zaŋ a yi dundɔŋ ni. Ka bɔ ka a yaa niŋ maa? Bɔ ka a yaa niŋ? N daa siɣisim. N daa siɣisim. Ya bɔ ka a yaa niŋ maa? Ka n ʒiya ka a ŋmɛ n kuma, n ʒiya ka a ŋmɛ n kuma. Niŋlu, a noli maa ʒe a tooni maa, a bindira maa zaa ʒe a tooni maa. Niŋlu. Ngoni ni ya. Oya. Bawunya. Aida. Aida wunde. No no. Bara ŋuna. Atire. Naam. Oi. Kayo. Eh mari. Ko nong leo ya. Alaafee bɛ. Na, leo. Eh gom bɛ. Gom bɛ. Ola ka so adan kan la. Eh alaafee kan ko maa na. Aba. Eh n waya simsim. Eh an mi kam muna nyɛla bu. Pan yi kpɛrila nyaa. Ayi kpɛra so nya. Ka ti zaa bɛ yiŋɔ tingbani ŋɔ. Ti a yi ku bi zo ʒiri mina ni kpe. Ti ku gari yuun pɔŋli dom 1912 yi kam mina n bina kpe. A so ye ʒiri. A so ye ʒiri. Bɛ ŋmaya ʒiri. A so ye ʒiri. Ti kpɛmi ka a nina ŋɔ na bi fa. Hali ka waa yiri ti kana n ti fa a nina ŋɔ. Ka a lee nini tarim ʒiya ŋɔ n kpe bara malibu ni ka m mini a na bɛni. Zuŋɔ bara maa ka a mali hali bara maa puuni ka a tooi ti nyɛ yiko n ŋmɛ yili ŋɔ. Zuŋɔ a mɛlimi n teeli ni a tuui chaŋ ŋɔ maa. Ye ka la. Dina n vɔrimi gba. Oi kayo. Di yiri ni a ni ʒiya ŋɔ bara maa puuni yaha a lahi nyɛ ninvuɣu so ŋun da sabisi. Ai ka ka ŋun muɣisi a wula kayo. Ai. Ka a yiri puuni sabisi o dabi nyaaŋa bɛ daa yɛlima dama ni a yoola mobile money di shitɔɣu ni ka bɛ sendiri ka sɔŋdi ka yihira ka di lan mali nyɔri ka bɛ yihiri li tira a ŋun ʒiya ŋɔ ka a diri li bɛ ka laa. Kayo n ŋɔya. To n zuŋɔ yaa yɛltɔɣa ka m mali kani maa na ni chibi yɛltɔɣa maa shɛm ŋɔ maa di malila di daliri. Yi yi sambani niriba yɛri yɛltɔɣa ka ti ti ma n zuɣusiri ma noli ni ka dɔri m mini a n beni ka a nyɛ barimaaŋa n zo m maani bara ŋɔ maa hali ti tooi nyɛ yiko n mɛ yili ka da sabisi ka niŋ ŋanim zaasa ni di kɔŋko zuɣu di saɣi ni a chɛ bara maa malibu yaha ka diri a ni zali bunshɛli la puuni. A lahi n zali la binyɛra ka yi sambani n ti mali bara di ni haramu n bala. Ka mi shiri lihi bɛ yɛltɔɣa maa yaha ka di ku den doya. Di zuɣu a bi yi bara maa malibu. A yi bi chɛli la ka di nyɛla di puuni ka a ni yɛn be n maani bara maa ka zaŋ di liɣiri n niŋdi binyɛri shɛŋa zaa na. Biɛɣu n chiyaama a sa ku mi a yɛn yaa Duuma Naawuni shɛm. Ni bɔri ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti a. Naawuni a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ m-pa yi sunsuuni ŋɔ Naawuni maa yi di yɛn nyɛ diisi ka yo o naan ku yina yi daŋ ni a ka a barika ka yo ka a nina yɛn fa n shiri n lahi chɛli la puuni. Ka a mi chɛ puuni maa a ni zali a ʒiya shɛŋa ka di yiri kubukubu ka a dira di kɔŋko zuɣu di saɣi ni a yi bara maa yaani. Bɛ yɛlimi ni a yina ti mali nyɛ dahin yini a noli dibu tariga ni nyin di ha mali. Amaa yini shɛm mali mi hali n-ti me ya n-da shabisi ka ni maana to haramu ka yi diri wa maa. A ni dirili maa bɛ yɛrimi mi ka yɛri ni yɛli ma yɛlimaŋli ni yɛlimaŋli ka ka a ti yɛra ŋɔ maa. A simsim a bi ne a baŋ ko ŋmɛhimi ka a nina ŋɔ bahi yihibu na. A chim. Wai a ma mi ti pun nyɛ ma pun burami. A chima. Kakari. Ai ka di varsiri ma ka yɔ. Ka ŋɔ ŋɔ ya. Din ŋma ʒiri pa kambɔnsi. Hihi din ŋma ʒiri pa kambɔnsi. Ma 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 n ne ba la juma kuma. Eh to wula ka bi yɛli. Ni wo pɛ se jiga. Chen che tiŋ gba zanda si. Di an nyama shɛm. A chɛ ba lala. A gba la bio. Di zo n bɔri ni a baŋ ya ka silent kpim pun nyɛ ka mina gɔrigu maa. Man ni ka a ti yɛra ŋɔ maa yaa, m mini a ni beni la zuɣu, n jɛmdiri ti ŋmanila m mini a ni doli ŋɔ maa tab yinsi saɣima ka ti doli dira, ka ku yɛli tab yɛlimaŋa. Di yɛlimaŋli ka kpe a ti dara. Di zuɣu a lan mali bara maa, Naawuni ni bɔh a. Haram! A yi lan yi nti mali bara, Naawuni yɛn bɔh a. Bee ka n suhu ka bɛ ti a laɣ biɛɣu ka a di li kpi. Nyini. Nyini. Ai, o pa ma n-yiŋ Naawuni, o ku tooi nya n-yiŋ Naawuni gba. Ɛhee. Ka zani ma. N zani ni bo? Bo ka a niŋ? Zani ma. A ni kpalim diri bindiri shɛŋa ŋɔ maa, zom ti Duuma ni Naawuni zuɣu, bari maa ŋun bindira ka a diri ŋɔ. Diba. Bari maa ŋun mi la a bɛn kɔŋ yi. Kayo. Kɔni neen shɛŋa zaa a ni diri ŋɔ maa. Kayo. Bari maa ŋun bindiri dira ba. O ma diba. Eh? Di bɛ fiɛŋ zani Ka yini. ka nyɛri ma kayo. N nya zani a nyini a ni bu a zaa dundɔŋ ŋɔ ni. A ma ma mi ka. Sheegi. Aba. Zo n tɛhi zuɣu ka a a diri saa na ŋmɛma. A di zɔri a maŋ nambɔɣu a naan chɛ tuun shɛŋa a ni tumdi maa yaha. Kayo ka a yi ŋun mɛbu m biɛra. Bɛ kpi ŋɔ ka di mɛbu m biɛri ma ni. N bɔrimi ni a baŋ ni a ni niŋdi binshɛɣu maa di bi tu. Haramu a maana ka a biɛɣu chɛ a maa a ni yoli. Shinkaafa maa ba kayo. Bɔ ka a yɛn niŋ shinkaafa? Kayo. Bɔ ka a yɛn niŋ? Bɔ ka a yɛn niŋ shinkaafa? Kayo di lahi ŋmɛma. Kayo. Nyini. Nyini. Shinkaafa maa mo a ti niŋ zani. Kayo. Nyɛ n kpaali bi bahi. Kayo. Bɔ ka a niŋdi maa? N bɔra ma. To n ko yɛn ʒimi ka a ku mo m-bo hali ka ti wuma. Man bɛ n shɛha. Kayo. Zaŋ na. Bɔ ka a yɛn niŋ? Shinkaafa maa. Shinkaafa ŋɔ yaa bala ka n kpaali ti nɔhi ka bi di. A noli ŋɔ di chihiri shinkaafa ŋɔ. Man yaa naa nyɛla zom ka dee a ni nyɛ liɣiri maa ka mali chɛ pumpɔŋɔ ni a kpalim laɣirila paɣaba. Zom nim nyɛ paɣaba liɣiri. Sinzim zaŋ o bahi sinzim n po Naawuni a bi ne Naawuni ŋun bɔhim ma a ni bi darigi lan nya Naawuni so ka n yɛla maa ni zom zuɣu yuma la baya ka a zuɣu yuma la zom nim yi daan beni ma bi daan beni ka a milima ka n wali wali n je maa ma gɔŋ la faabu Tɔri saɣaya zaŋ shinkaafa. Ka laa nɛma ka niŋ niriba fɔmbilim. Fɔmbilim wula ka de n mina n daa chaŋ ŋmɛra daba nim bɔɣili ni n daa bi nyuri. Eh? Ka laa na dahi lala. Ka yɔ kulima. Amaa ni yɛli a yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, safirila pahi suɣulo yim din ni dom niriba duri ma pam ni man chɛ ka a be laa hali maa dom bi yɛri a yɛlimaŋli. Ka yɔ Kulima. Di zuɣu dibu suɣulo man dee lan n yɛligu ŋɔ nyaaŋa n lan wum bee n lan nya ka a za barimaansi line m mini a ti be tab zuɣu. Okay. Everybody say mass. Mass. Lasa malibu. Lasa malibu. Lasa malibu. Lasa malibu. Expansion. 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 Silimiingi tiya ni expansion di saha yɛligibu. So if you come and see, a yi kana ti lihi Kpɛŋŋo bi yɛtimi ni 20 plus 7 bracket close divided by 6 plus 8. So a ni ku din nyin din ni ku nyɛ shɛli din ku tu ni a niŋ shɛm zaa nyɛmi ka a expand ka a niŋ wula ka a yɛligili. So a yi yɛli a kana ka a yɛligili kpɛŋŋo n sabi la noo ka lahi sabi ŋɔ noo ka yɛligili. Ka lan kana nti lan yɛligi li, n-lan yɛligi li, n-yɛligi li, n-yɛligi li. Clap hands for me! So, this is what ka ti booni expansion. Say expansion. Expansion. So, bɛ yaa ni expansion ka a yɛligi li. So bi ti a question ŋɔ a yɛn sabiri li mi ka yɛligiri li n-yɛligiri li ka a ti pali a buku maa. You are, do you get understand? Yes sir. Are you okay? Yes sir. Say my name. Teacher. So ti expand la ŋɔ maa. Eh? Bɛ ti a di expansion ŋɔ yɛligi ŋɔ. Wa do bari yɔ fama. Ha! Bari yɔ fama. Masa mani. Sit down. Sit down. Ah, where's my key? Ay. Bring your hand. Bring your hand. Ha! Bring your hand. Bring your hand. Bring, bring your hand. Bring your hand. Bring your hand. Yere, ne lihira biɛɣuni a sani yo vuri pam. Tema anwa. Tema anwa a sani yo vuri biɛɣuni. Tema anwa. Tema. Shiji. Yere, dala la a yola vuri ŋɔ. Yes. Sit down. Bring your hand. Bring your hand. Bring your hand. Bring your hand. I'll never do that again. Swine. Mbe ya ya la ya yin ya dagban. Nkwe mpala se. Saha ŋɔ dee saha chaŋmi zaa. Ŋun naŋgban ŋun bɔbiri oi ayo aje aje zo oi afa yaŋa de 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 eh ŋun bɔbiri mo bo tiŋa na ye de saha chaŋ ya saha che ka paɣa ŋɔ daŋ ŋɔ daashee ma yɛlli ba ehe ka niŋ pa ka yi dali maa ni daa pa oi pa sahi din yom je di fine oi din yom je kasi ai ye wa ŋun bɔbiri kai abu a a a a abu valimi zaa N nyɛli. Eh. Oi. N da sinzim. Eh. Ko kama volimi n paɣa ti ka yuli. Ka naa ti biɛhi yi o tiŋgbani. Naɣila bari maŋgi ni yɛn pili bara malibu yiŋɔ naɣa ka nyinim pilli. Ka naɣila ʒiri. Ka n paɣa ti ka ti yina a ni daa ku tuui maa ni bari ŋɔ a daa yi kuna ka n kali laɣiri ŋɔ. A ku lahi kuna n paɣa ti ka ni ku pili o bara ŋɔ a ku lahi kuna di bi paari. Ka naɣila ʒiri. Yiŋɔ zaa bara ni yɛn pili ka nyinim pilli. Nyɛ yɛn yɛlli. Bu a a nuu ni tim bum maa ni n nyɛli. To o yiwa zindo n yɛ chuunfu n yɛ kaari kuka n yɛ kaari kuka zom na zom ŋɔ bo zom